Nyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de-aer lawq. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrtawv arjeq yaer byanguq nae maeqtaq-euq ardanqbae sanqbof aqyawf deuv aqyawf-aer tiqkawv lof-aer narhaq geuflar kar-eu. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Uqcif paw laqkhaq caer-awq. Ok, caer lar mya arlawq. Nawr laqkhaq caer lar mawf nar hawqpav caer dzaq. Mrshawq ngaq hawqpav caer tiq ghaq maqkhoeq dur lawr le-aq. Ok. Haleluya. Arlawq, Miqyaer yawmuiq mae. Yawqjawr navluf Miqyaer yawmuiq mae. Arlawq, khoerjeq iqnan khawf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr nae Miqyaer naeq-aer cawqcawq ma arlawq. Guiqlanq shar-eu maqaer, jaceuq-eu maqaer, bif-awr daq-eu maqaer, aqdui aqyawf-anr shar-eu, aqdui aqyawf-anr ngaeqnaeq ghaq taf nar, haeq nymr pov-aq aqyawf aqjeq laer aer-eu nya laer khawf par narhaq ma. Miqyaer-euq dawq narhaq ma arlawq. Iqnan ghaqkhaer deuvma 8 deuvzaq 1-anr nae 40 keuvni arlawq. Pirlirpuv guiqlanq gar mr-euq laer aer sher. Pirlirpuv aernar, manq-anr gaq-eu ghaq laer aer-a de. Ngaqda jawr lawnmr-aq, aqcawq dawq-anr nae kur lawnmr-aq, ngaqda Pirlirpuv laer kur law hawr nga. Ngaqda manq-anr zawr gaq arlawq maqsiq de. Manq-anr gaq-eu ghaq. Aerkhawf Pirlirpuv heughaq manq-anr gaq-eu maqgaq-eu laer maqmawr lar. Aerkhawf tiqjeq mawrlar, Miqyaer-anr gaq nga laer. Byov-ir-euq tsawrhaq-euq saflar-anr gaq nga laer povkhof-ir-eu nuima, Miqyaer-euq gar mr gar gaq-eu arlawq. Teumirnae aqyawf-euq daefzir Miqyaer-euq gar mr gar kawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf ma arlawq. การทำพันธกิจของฟิลิป arlawq. Iqnan jawrnan-aq arlawq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq arnan laer aer-eu lof-aer, Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 aer-eu, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Tiqkawv lof tiqpov par gui ma arlawq. Aqdui Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu heu-aq, aqdui arlawq duqcir ka naf ghae-eu jeq pyeufle, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu jeq pyeufle arlawq. Tiq nyiq smr, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Aqmeq. De khoerjeq yaerbof-anr dawqpae taq-awr nae yajan-a, yadaef-a, yamr-a laer aqdui Miqyaer-euq zaq yaerbof-anr dawqpae taq ma nae arlawq. Dzeurlaf ngaejawr-anr aqduimaf aqjeq garkawv dzaw-aq laer, Saqteqpaq khaqlo nae bibif saef-eu arlawq, สเตฟานถูกขว้างให้ตายด้วยก้อนหิน arlawq, ghaqkhaer deuvma 7 deuvzaq 1-anr nae 60 keuvni arlawq zawr taekawr le. Nar taekawr-eu khoer temi nya-eu law mae. Aerlawr khawfni keuka arcuiv calar naeq maqngeur lawnmr-a. Aerkhawfni-eu ardzaeq-aer aryamq-aq maqdzeur-ir ni dzawgeuf ma arlawq. Hae Saqteqpaq khaqlo nae bibif saef-eu gar nae dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq-aq, kakhof-eu jeq-eu zirga dzanrga Miqyaer-anr jan-awr mrcaw-eu gar nae baelar-eu mae. ประวัติศาสตร์แห่งความรอดเริ่มเมื่อเชื่อและทำตามคำของพระเจ้า Aqdui janlar ngae tiqjawr, mrcaw ngae tiqjawr, jan-eu zirga dzanrga khoer baelar mae de. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, mawrle-euq jeq jav-awr daef-eu tsawrhaq shaqzanq daqnya-awr aqcawq-anr guiqlanq pyeufnaeq nya-eu mae. คนที่มีนิมิตสามารถเผชิญความยากลำบาก และมีชีวิตที่เป็นพรได้ Nawr mawrle-eu jeq jav-awr nae yawdaef daefluf ma laq? nawr มีนิมิตไหมในการดำเนินชีวิต ถ้ามีนิมิต nawr สามารถที่จะทนความทุกข์ยาก และสามารถเป็นพรได้ Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer aqyawf-euq kuirlaf-anr zmq-awr, aqyawf-euq tsawrhaq shaqzanq daqluf-eu gar nae bisheuq dov-eu mae. พระเจ้าใช้ผู้รับใช้นำคนของพระองค์ให้รอดจากความยากลำบากเสมอ Miqyaer nawq-anr tiq ghaq paq-anr bisheuq dovlaf-ir laer, sheuqdov laf-ir laer khaerluf la laq, kurluf la laq. De Miqyaer aqyawf yawqghaq navluf-anr gaq-awr nae yawqghaq navluf kakhof-eu jeq biza mawf-a. Dzawgeuf-eu oe, Miqyaer-euq tsawrhaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr ngaer nar, Miqyaer-anr puiq-eu jeq mrdov laf nya-eu mae. เมื่อคนของพระเจ้าลืมพระคุณแล้วสามารถทำสิ่งที่กบฏต่อพระเจ้าได้ Arlawq, khoerjeq Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr bisheuq duf laf-ir mae. Morseq nae Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-anr zaqkhav geuf geuf-eu jawrgar nae, nar, bawrtsanq-anr bawrdanr canluf ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr ngaer-awr nae, mawrner panq maqmawr kawr taef-awr nae uqduq tanq-a. De, Miqyaer nae guiqlanq bif-aq, shuir khoerdeuq, arlawq, Irjirtuv tsawrhaq nae bibif-eu khoer, shuir khoer yur-awr nae tanqpanq maqmawr kawr lav pyeuf-a. Maqyanr nar de, aqdui-anr Miqyaer nae bifnaeq-eu guiqlanq khoer tanqpanq maqmawr kawr lav pyeuf nya. Nawr aqjeq-anr yayanr la? Miqyaer nae nawq-anr biftaq-eu teu, teu hmq-anr noeqpoeq noeqmuiq-awr nae Miqyaer-anr navmaqtser, teu hmq-anr noeqpoeq noeqmuiq-eu, Miqyaer hawr-eu nawr yawkaq bijav lar-awr nae Miqyaer-anr maqcawq ghoer jani, nuima huiq-eu, teu hmq-anr noeqtsov hawtsov taq-eu haeq teu tanqpanq maqmawr kawr pyeuflar nya de, puiq-eu jeq mrdov laf nya Miqyaer ngaer nar. Oke, dzawgeuf nga jeq tiqjeq, Yeqsur-euq gharduq shirmanr tsanr-eu nga laer povduq-awr shirpeuq-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. ความสุขเป็นของคนที่ค้นพบว่าการตายเพื่อพระคริสต์นั้นคุ้มค่ายิ่ง Arlawq, haeq Saqteqpaq aqyawf Kali-euq gharduq shirdan-eu teu-aq, shirdan, shirmanr tsanr nga laer aqyawf noeq-eu mae. De khoerjeq sarkir kamq aer-eu teudawq ngar aerkeuv ma. Sarkir kamq aer-eu teudawq-aq aqjeq laer aermawf-a laer, shirdan-eu, jan-eu jeq-eu gharduq shirdan peuq-eu, tsaq mae ngeur mae laer shirgar keuvni kamq peuq-eu gar aermawf-a. Arlawq, teumirnae aqdui shirdan peuq-eu aer-eu teu-aq sarkir kamq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Arlawq, teumirnae Saqteqpaq-euq daefzir-anr nae dzawgeuf paq ghae gar nae-aq, aqyawf-aq uqshoe aer-eu lof-aer ghaqkhaer maqngeur-a de. Kalizaq armur cawba-eu laer dzaqdzaq dawrdawr birnaeq-eu laer tserdov taef khawfni, aqyawf guiqlanq dawq maeq nya, yawshawr saflar tiqbyan ni jawr-awr nae, Miqyaer-anr ghoe-awr nae guiqlanq dawq zawr maeq nya gar mawrlar. Arlawq, teumirnae teu-aq Saqteqpaq khaqlo nae bibiq saef-eu gar nae dzawgeuf nga jeq. Iqnan-aq aqjeq garkawv-a laer, Pirlirpuv guiqlanq gar mr-euq, arlawq, การทำพันธกิจของฟิลิป ngaq-anr Pirlirpuv daefzir-anr yaler gar nae-aq, aqyawf daefzir teu-aq maqdan laer maqaer ni, arlawq, aqyawf Miqyaer nae bizmq-eu gar mawrlar. 2 Tirmorseq deuvma 4 deuvzaq 2 tiqkawv lof gui ma. Yaerdawq yawmuiq-aer maeq-awq. Aryamq za ngae khawf, maqza ngae khawf, maeq-eu laer laeqhmq taq-awq. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr maeq-eu uqtaf ghaq khawf bif-awq. Arlawq, mirnae Pirlirpuv daefzir-aq, aqyawf maqdan laer Miqyaer-anr maqaer ni Miqyaer nae bizmq-a. Aqyawf daefzir hawngae arlawq, haeq laer mawrlar. Ghaqkhaer deuvma 7 nar, sarjax zif-eu Kalizaq armur-euq gar mrzaq nga laer, aqyawf cawba-eu tiq ghaq laer bitser-awr nae, aqyawf-euq myawq mr yar ngaeq khoer yawmuiq-aer sarjax zif-awr nae, dzaqdzaq dawrdawr birnaeq-eu khawf yawmuiq paq-aer mr-euq arlawq, bitser dov-awr nuijan anr coer paq ghae-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-a. Nar ghaqkhaer deuvma 8 haeq heugar nga lar mar-iq, Pirlirpuv teu-aq, bawle zale-eu sardawq khawqzaq, เป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐที่เกิดผล arlawq, baqmaf-anr khawf mae, arghaq-anr khawf mae, arlawq. Teumirnae aqyawf-eu daefzir-aq maqdan laer maqaer ni aqmyanluf guiqlanq dawq maeq-eu guiqlanq gar mr-eu tiq ghaq nga laer mawrlar. Nar maeqhu paw parcaev ghae lef nar, ghaqkhaer deuvma 21-aer-a de, mrbyan-awr shaqmuiq-eu aqda laer aer sher. Khoergar aqjox mawrlar la aernar, aqyawf-euq zaqmiq, aqyawf-euq aqbur oeq ghaq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae laer aertaq. Aqyawf aqbur yaerdan pyeufni, aqyawf-euq gar mrbyan-awr shaqmuiq nga laer mawrlar. Arlawq de ngar aernaeq nya. Miqyaer gar mrzaq-eu gharduq-aq, yawqha-euq zaq Miqyaer-euq garma-anr can-awr, Miqyaer-euq gar mr-eu gar yamawr-eu taf-aer laqkhaq caerdzae-eu jeq maqpar jav mae. Teumirnae, ngar nawmaf aernaeq nya. Nawmaf Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer-anr jaceuq nya, Miqyaer-anr gaq gar sarkir kamq gar yamawr-eu lof-aer laqkhaq caerdzae-eu jeq maqpar jav mae. Arlawq teumirnae, Pirlirpuv aqyawf-euq daefzir teu-aq hawgeuf par ghae gar nae-a, dzawgeuf par ghae gar nae-a. Arlawq haeq heu Pirlirpuv aqjeq jeq nga laer, ardanqbae jeq aqjeq nga laer, sarjax zif-eu Kalizaq armur-euq gar mrzaq zawr poeq-eu arlawq, gar mrzaq arlawq. Nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer, bawle zale-eu sardawq khawqzaq arlawq, เป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐที่เกิดผล Nar smr jeq tiqjeq lawr, mrbyan-awr shaqmuiq-eu aqda, nawr jir mrbyan-awr shaqmuiq-eu aqma aqda, ardov aryuif pyeuf mawf mir-a laq. khoerjeq Pirlirpuv nae ya dzawgeuf nga arlawq. De heu-aq Pirlirpuv nar heu-aq, Etiopir-euq sanqpaq sanqma tiq ghaq pyeuf nga arlawq. Ok. Hae, Pirlirpuv guiqlanq gar mr-eu gar nae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq-anr oe ma. Ardanq bae-eu, dzawgeuf ardanq bae-eu jeq-aq, guiqlanq gar mr-eu lavtsoeq lar-eu jeq jav khawf, ghaq maqbaq ni mr ngae, laqkhaq caer-eu jeq yamawr-eu mae. แม้มีการขัดขวางงานพันธกิจ ถ้าไม่ย่อท้อก็จะพบกับความชื่นชมยินดี ก็จะได้พบกับความชื่นชมยินดี De, khoerjeq guiqlanq gar mr ngae arlawq, lavtsoeq lar-eu jeq jav khawf, ghaq maqbaq ni mr ngae, laqkhaq caer-eu jeq-anr yamawr-eu mae. Yawkawr yawmyav beugar-eu bawmr arlawq. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 126 deuvzaq 5-anr nae 6 lafkhoer laer aertaq, myavbir yoer yoer-aer saeq-eu tsawrhaq laqkhaq caertavni yayaeq taef-a. Siqyoeq saeq-eu laer ngoerngoer-aer caer siqyoeq pi-awr dov-ir-eu tsawrhaq, yawduq bawni caer caerdzanq pi-awr laqkhaq caertavni ya ghoflar taef-a. Aqmeq. De, laejae-awr nae mr-euq tsawrhaq, kawqpyur kawqtsar dov-euq tsawrhaq, nuima keuv-euq tsawrhaq yawqngaef maqpyeuf-a arlawq. Myavbir dov-eu laejae-euq teu yawqngaef maqpyeuf-a. 2 Tirmorseq deuvma 2 deuvzaq 6 aer-eu, yar mr-eu yawbymr tiq ghaq sanqlanq ghawqdar aqcawq-eu jeqhu nae za taef-a arlawq. Mirnae, yar mr zaq maqawq ya arlawq, yar mr deuq siqnya mae arlawq. Uqtsar yalawf, uqyaer yadae, khaqpuiq khaqlaer ya uq arlawq. Aqmyan mrjir-eu maqsiq, yarmof nawvlar saef mae, aqmyan lavluiv nya-eu maqsiq laer aqyawf ngae aqyawf arlawq nuima maqsar ni. Aerkhawf, tiq yamq keuvle mae, yayaeq dzaq-eu arlawq. Haeqnymr 10 siq bala, 11 siq bala mar ngar dzae hawshuif dzaq-eu laer aer-aer, tiqgar sar tiqgar Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu aryamq teu-aq, aqdui guiqlanq gar mr nar khawf, heulof-aer laqkhaq caer arnan yamawr mae laer noeqtaq-awr nae yamr-eu mae. De teumirnae, nawr nawq-eu cawq-anr, nawq-eu paeqzaq-anr siqyoeq saeqluf ma laq? Jan-eu siqyoeq jamaeq naeqluf ma laq? Janaeq luf ma laq? De, nawr yawqha taef-aer maqzaf taq ni-euq siqyoeq yasaeq-a de. Teumirnae, Pirlirpuv guiqlanq gar mr-euq gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer laer tiq nyiq smr, guiqlanq gar mr-eu lavtsoeq lar-eu jeq jav khawf, ghaq maqbaq ni mr ngae, laqkhaq caer-eu jeq yamawr-eu mae. แม้มีการขัดขวางงานพันธกิจ ถ้าไม่ย่อท้อก็จะพบกับความชื่นชมยินดี arlawq. Ghaqkhaer deuvma 8 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma. Saqteqpaq-anr saef-eu gar Sawrluv khawf nuima tsaq-eu mae. Khoerngae nan-anr nae Yeqlursaqlaeq-anr jawr-eu Kali-anr jan-eu armur-aq, khaeqdui khavdui dui-eu gar yadaq-euq mae. Ghaqkhaer deuq maqngeur nar, Kali-anr jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, Yurdav mirkhanq hawr-eu Saqmaqliv mirkhanq doeni caevbyov ghae-euq mae. Miqyaer-anr yawzeu baw-eu deuq Saqteqpaq-anr bafpanq ir-awr, aqyawf-euq gharduq tsawrngoer yawkhav-aer ngoer-euq mae. Aerkhawf, Sawrluv-aq, Kali-euq armur-anr lavcawv luf-eu mae. Aqyawf tiqnymr sair tiqnymr ir ir-aer, zaqmiq aqbur hawr-eu zaqyo aqli deuq-anr nyaef-awr kuv-anr dawvnaeq-eu mae. Arlawq, Saqteqpaq bi bifsaef mae lawr noeqtaq nya ma laq? Arlawq, aerkhawf bifsaef ngae tiqjawr aqyawf mqpaw hawleur lef-awr Sanqpaq Yeqsur yawf-awr nae jawrgar aqyawf yamawr nar, khoergar aqyawf-anr bifsaef-eu deuq-anr iqbax pyaeq-awq laer nar, khoergar bifsaef luf-eu tsawrhaq khoerdeuq aqyawfmaf-euq paerkhanq Sawrluv laer kur-eu teughaq-euq aqkuir-anr baftaq-awr nae jav-eu mae laer. Teumirnae Sawrluv-aq, arlawq, khavma armur nae yawgor tiq ghaq nga arlawq, khaeq-awr khav-eu nar teumirnae, haeq khoerlof ghae-euq taf nar, khoerjeq Kalizaq arlawq Yeqlursaqlaeq meuq-anr artanr armyaer ghaq myaqlar luf-eu khoer caevkhawf ghae nga, caevbyav ghae nga, arlawq. Nar caevbyav ghae khoer, caevkhawq ghae khoer aqyawfmaf khar ir gar guiqlanq dawqmaeq-ir mae laer irnov mawrlar mae arlawq. Teumirnae saqteqpaq bisaef-eu taef-aer maqghaq ni Kalizaq-anr khaeq-awr khav-eu yawkhav-aer jav-awr nae, nar haeq saqteqpaq-anr tsawrngoer ngoer naeq-awr nae, Sawrluv heughaq Kalizaq-anr khaeq-eu khav-eu jeq yawkhav-aer laejae luf nga siq arlawq. Teumirnae heu ngae yamq-anr guiqlanq gar mr-eu tsawrhaq deuq maqawf-a. Yabi nyaef-eu lawr maqsiq, yabi diq-eu lawr maqsiq, kur yabi dawv-eu lawr maqsiq, aqjox ya khaeq-awr khav gar yadaq-eu lawr maqsiq. Aerlawq hawrkhawf aqyawfmaf khaeq-awr khav-eu jeq jav khawf ni-euq Miqyaer gar mr-eu maqnaq ni aqyawfmaf mr-euq mae arlawq. Ghaqkhaer aqdeuvma 8 deuvzaq 4 nae par keuv ghae ma. Caevbyav ghae-euq khoerdeuq khar ir keuv-eu gar yaerdawq maeqnaeq-euq mae. Pirlirpuv khawf, Saqmaqliv meuq-anr ir-awr, aqyawfmaf-anr Kali-euq garkawv dawqmaeq maeqnaeq-euq mae. Tsawrhaq khoerdeuq Pirlirpuv dawqmaeq maeq-eu gar yagaq-awr, khavjeq-aer ghae-eu jeq janr-eu gar yamawr-euq mirnae, nuima tiqsiq taef-aer taq-awr, aqyawf maeq-eu dawq-anr yawmuiq-aer narhaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq ghawqmya ghaq-euq lafkhoer ur-eu naef yawjawf deuq tersar yawkhav-aer gurgur-aer dovle-euq mae. Kuirshir lafshir shir-eu hawr-eu kuircawv ghawqmya ghaq khawf taqler-euq mae. Khoermirnae, meuq khoermeuq-eu lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq byan-eu mae. Arlawq, hae, ya caev byav jir nga. Aqyawfmaf maqjan laer maqaer-a de. Maqcaev mawf nya maqjan. Jan-eu jeq byaerdzae ma. Maqsiq, hae, heulof byaer lawnmr-aq, Kalizaq, arlawq, mirkhanq doeni maqhuiq maqmanr lar. Miqyaer-euq zaq Kalizaq ngaeq-aer khaeq nar, ngaeq-aer khav nar, ngaeq-aer jan zif-awr, heu gharduq shir khawf shir peuq ma laer saqteqpaq shir maeqnaeq-eu, arlawq, aqyawf-euq daefzir khoer mirtsaq-anr duqpanq baebae-euq khoer-aq, nuighaq-anr nuima khaqduq ni ghae-eu khoer, nuijan jan zif-eu, jan ma laer khaqmae aer-eu taef-aer maqngeur-eu, khaeq-awr khav gar yadaq khawf, taedzae lar khawf jan zif ma laer, arlawq, aqdui-euq mirkhanq mirkaq taf-eu cawqdeuq yadaq luf-a. Aqyawfmaf jan gar zanqler paq-aer aqyawfmaf-anr, arlawq, zawr jaceuq ma, arlawq. Hae, aqyawfmaf kharcaev byav ghae gar aqjeq laer dawqdae gha-ir mae laf? Maqngeur-a. Yaerdawq maeq-eu mae. Teumirnae, byav-eu laer aer-eu teudawq lawr, khawq-eu laer aer-eu teudawq khawf nga. Aqyawfmaf ya irkhawq ghae gar Miqyaer dawq khawq-ir nga, Miqyaer dawq bi byav-ir nga, siqyoeq saeqkhawq ghae nga. Arlawq, teumirnae, siqyoeq saeqkhawq ghae ngae, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq nar Pirlirpuv ma ngar dzaeq. Aqyawf, arlawq, Miqyaer gar mr-eu aqjeq-aq, Miqyaer yawkhav zmq-awr nae maeqnaeq tsovnaeq ngae aqjeq aqjeq laer khavjeq-aer ghae-eu jeq yamawr nae, arlawq, naeq-aer khawf taedov, kuircawv lafcawv khawf taqler, kuirshir lafshir khawf taqler, arlawq, teumirnae Miqyaer gar yawkhav mr gar yamawr-euq mae. Teumirnae tiqtser dzaq-anr nar khaeq-awr khav-eu jeq javluf-a siq. Khaeq-awr khav-eu jeq javluf nga laer Miqyaer gar maqmr lawnmr-aq, haeq heugar arsaq saq-aer heudawq maqya mawr-a. Meuq khoermeuq-eu lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq byan-eu mae. Khaeq-awr khav-eu jeq jav-eu khawf, shaq-awr zanq-eu jeq yadaq-eu khawfni, Miqyaer-euq gar mr ngae tiqjawr laqkhaq caer-eu jeq yamawr-eu mae. Daeq teumirnae, lavtsoeq lar-eu jeq jav nga laer-a maqya naqler-a. Lavtsoeq lar-eu jeq jav nga laer-a maeqhu paw ya can ghae mae. Teumirnae, Pirlirpuv guiqlanq gar mr-eu gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Guiqlanq gar mr-eu lavtsoeq lar-eu jeq jav khawf, ghaq maqbaq ni mr ngae, laqkhaq caer-eu jeq yamawr-eu mae. Ghaqkhaer deuvma 8 deuvzaq 36 gui-eu gar tiqpov par yagui nar, Sawrluv-aq, Kali-euq armur-anr lavcawv luf-eu mae. Aqyawf tiqnymr sair tiqnymr ir ir-aer, zaqmiq aqbur hawr-eu zaqyo aqli deuq-anr nyaef-awr kuv-anr dawvnaeq-euq mae, khaeqnaeq-eu mae, diqnaeq-eu mae. Arlawq, teumirnae, haeq heu-aq aqjeq nga, guiqlanq gar mr gar lavtsoeq lar-eu jeq jav mae de, yamawr mae. Tiqghaq navnav, guiqlanq khoerjeq Miqyaer gar mr gar lavtsoeq lar-eu jeq jav nar, heu-aq Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq nga, heu-aq naef jeq nga laer Miqyaer-anr keuvni naef laer paraer nya, khawf parjawr nya bawr mr lawq, yayanr-a de. Lavtsoeq lar-eu jeq jav-eu teu-aq, Miqyaer nawq-anr khaer gar, nawr arnavni zif coer le, arnavni daq coer le laer nawq-anr tser mr jeq khawf pyeuf nya de. Teumirnae, lavtsoeq lar-eu jeq jav nga laer-aq, maqya naq, ghaq maqya baq-a arlawq. Ghaq maqbaq nar aqjeq nga, ghaqkhaer deuvma 8 deuvzaq 7-anr nae 8-anr keuvni arsaq saq-aer gar jeq laer aertaq laer, tsawrhaq ghawqmya ghaq-euq lafkhoer ur-eu naef yawjawf deuq tersar yawkhav-aer gurgur-aer dovle-euq mae. Kuirshir lafshir shir-eu hawr-eu kuircawv ghawqmya ghaq khawf taqler-euq mae. Khoermirnae, meuq khoermeuq-eu lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq byan-eu mae. Aqmeq. aqdui aqkaqzaq ghanrcae Miqyaer gar mr gar, ja bu ja doer iqbax taq-eu khoerjeq-eu jeq ja-eu laer ghawqmya jeq jav mae arlawq. Aerkhawf ghaq maqya baq, ghaq maqbaq ni mr ngae tiqjawr khavjeq-aer ghae jeq yamawr gar jan ma. Aqmeq. Zanqler paq-aer ghae jeq nargawr taqler-eu gar naef-anr taedov nar arsaq saqlar ngae-aq, laqkhaq caer-eu jeq yamawr gar noeqtmq ma. Aqmeq. Teumirnae aqdui nuima zifdan ni taq-awr nae yamr-a de. Hae, guiqlanq dawq-euq baoq aqjeq jeq javlar laer haeq teugar toeqmaeq naeqlaf. Arlawq, Pirlirpuv guiqlanq dawq maeq-eu mirnae, guiqlanq gar mr-euq mirnae, guiqlanq dawq teu-anr jan nar aqjeq nga laer nargawr taqler. Arlawq, kuircawv lafcawv kuirshir lafshir khawf taqler. Teu taef maqngeur-eu, naef-anr taedzaeq nya-eu, naef-eu baoq-anr ghaqler-eu, naef-anr nae aqlaf nae buq-ir nya-eu baoq anr-eu mae. Smr, iqbax-anr nae buq-ir-eu mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Kalizaq aqgeuf lar nar arlawq, shiqbuir lanma nae buq-ir-awr nae mqtav mirkhanq-anr yajawr le mae. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr, noeqtmq-eu jeq jav-awr, laqkhaq caer-eu jeq byan-awr, nuisar of-eu jeq zanya-eu garma danlar-euq mae. Teumirnae, nawr arnavni Miqyaer-euq dawq-anr jan le. Guiqlanq dawq-eu lafkhoer aersheq, baoq anr-eu mae. Aqjeq laer? Jan nar baoq yamawr-eu mae. Jan nar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr-eu mae. De teumirnae, Jaceuq deuvma 30 deuvzaq 5 aer-eu, uqcif mirlan-aer yangoer-eu lawr khawf, uqshawq paw laqkhaq caer-eu jeq keuvle-eu mae. Aqmeq. De huqba shaq nanqba sar, huqba maef nanqba bov, huqba gav nanqba lmr, ardanq bae ngae yashaq-eu lawr hawrkhawf arsaq saqlar ngae-aq, yawmuiq jeq yamawr mae. Arlawq teumirnae, haeqgar Pirlirpuv guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq-a laer tiqkawv lof tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, guiqlanq gar mr-eu lavtsoeq lar-eu jeq jav khawf, ghaq maqbaq ni mr ngae, laqkhaq caer-eu jeq yamawr-eu mae. แม้มีการขัดขวางงานพันธกิจ ถ้าไม่ย่อท้อก็จะพบกับความชื่นชมยินดี Aqmeq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-ir ma. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq arlawq, Pirlirpuv guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq. Heupov-aq, Pirlirpuv taef-aer maqngeur-eu nuighaq khawf Miqyaer-euq gar mr nga laer mawrlar de. Aqsurghaq nga laer irnmr mawrlar mae. Aerkhawf ni dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-aq, tiqghaq nav kakhof-eu jeq-anr maqngeur-eu, nuijeq-anr noeqtmq-awr nae Kalizaq armur-anr gawflar nya-eu mae. บางคนนะครับ เข้ามาในคริสตจักรโดยคาดหวังสิ่งอื่น ไม่ใช่ความรอด De, khoerjeq Kalizaq jaqmyawf arlawq, yaerdan jaqmyawf, dawqmaeq maeq-eu saqlaq jaqmyawf, ผู้สอนเทียมเท็จ arlawq, คริสเตียนปลอม jawr-a laer haeqgar ghaqkhaer sanqbof-anr nae mawrlar de. Yurdav deuvma 1 deuvzaq 4 aer-eu, tsawrhaq tiqghaq nav aqduimaf-euq lafkhoer urkhoeq lar-euq mae. Aqyawfmaf jawflaf ni ghae-eu jeq mrnya ni, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr lavpyawf-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali tiqghaq taef-aer Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu mae laer maqhageuf-eu, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu tsawrhaq mae. Aqyawfmaf yarkhaq dar gar yadaq ni, arhu banae bidar tsaev taq-euq mae. De, maqjan-eu gar nae guiqlanq dawq-anr jan-eu jeq-anr dawqpae taq-awr nae maqngeur-eu, yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae, yawqhar yawqha muiqni, yawqhar aqjeq yadzaq nga, aqjeq zalar nga, aqjeq bifnaeq laf nga laer noeqtmq-awr nae, yawqha tsawrmyanr jav nga laq, tsawrmyanr jav nga laq, myavpyawq nanmaer aqyawf jav nga laq laer noeqtmq-awr nae, arlawq tsawrmyanr dov-ir nga laq laer noeqtmq-awr nae, mr-eu gawflar-eu tsawrhaq laer jir jawr nga laer mawrlar de. Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 21 aer-eu, Ngaq-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer kharkur-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-aer, mqtav mirkhanq-anr ya urler-eu maqngeur-a. Meuq-eu khoertav jawr-eu ngaq Da nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq taef-aer ya urler-eu mae. Nawmaf aer-eu, saqlaq yawqghaq navluf mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu laer aer tsaev nya mae-a? Maqaer tsaev nya de. Haer maqngeur nar tiqghaq navnav khavjeq-aer ghae jeq mrnya-eu daefnaeq taedov nya-eu tsawrhaq lawr. Haeqgar Maqtaeq sanqbof deuvma 7-anr gui tsaf ghae nar, aqyawfmaf aer-eu, khoerjeq heudeuq-anr kurlar gar ngar nawq-anr maqsiq nya nya laer aernaeq-a Sanqpaq Yeqsur nae. Haer Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr ngaq jawr maqsiq nya nya le laer aer le. Nawq-eu tsawrmyanr ghoe-awr nae dawqmaeq-eu ma lawr. Nawq-eu tsawrmyanr ghoe-awr nae khavjeq-aer ghae jeq khawf mr ma lawr. Nawq-eu tsawrmyanr ghoe-awr nae naeq-aer khawf taedov ma lawr. Sanqpaq Yeqsur aernaeq-a, aqjeq mr ma laer aer law-awr khawf, ngar nawq-anr maqsiq nya nya. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr-eu tsawrhaq-anr taef-aer ngar siqnya-awr hageuf ma laer. Nawr, nawq-euq yawnya baqdanae Miqyaer-euq zaq ma laer siqnya-eu baqdanae, Yeqsur-euq tsawrmyanr siqnya-eu baqdanae Kalizaq ma, aqdir aqmar Miqyaer-euq zaq ma laer maqaer tsaev nya de. Teumirnae, nawr yawqhar yawqha tser mr hawsher, tiqjeqpaq nuijeq-anr noeqtmq luf-eu le laq laer. Teumirnae, Pirlirpuv guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, tiqghaq nav kakhof-eu jeq-anr maqngeur-eu nuijeq-anr noeqtmq-awr nae, Kalizaq armur-anr gawflar-eu mae. บางคนเข้ามาในคริสตจักรโดยคาดหวังสิ่งอื่น ไม่ใช่ความรอด arlawq. Hae, ghaqkhaer deuvma 8 deuvzaq ghoe-awr nae gui-eu ma. Aerkhawf, meuq khoermeuq-anr Sirmoq laer kur-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Dzeurlaf ngae, aqyawf mawrloq loq-awr, Saqmaqliv tsawrhaq deuq-anr yawkhav-aer bizanq ler-euq mae. Aqyawf yawqhar yawqha yawhuiq yawmanr tiq ghaq ma laer aer-eu mae. Teumirnae Sirmoq heughaq Beqtuvluv maqngeur-a de. Heughaq Sirmoq laer kur-eu heu heu tiq ghaq nga. Sirmoq laer aernar, narhaq-eu laer aermawf-aq, naqbawr laer aermawf-aq, nar heughaq nga laer mae. Nyir paq shavma lof-aer mawrloq loq nya-awr nae, or, Saqmaqliv tsawrhaq deuq zawr noeqpoeq noeqmuiq-eu, zawr jaceuq-eu, zawr taqhuiq-eu tiq ghaq pyeuf nga arlawq. Nar, aqyawf ghaq ghae ngar yawhuiq yawmanr tiq ghaq ma, tsawrhuiq tsawrma tiq ghaq ma laer aqyawf yawf taqhuiq nga arlawq. Deuvzaq 10-anr, meuq khoermeuq-anr jawr-eu huiqzaq nyirzaq dawqtawvluf heulof-aer aer-aer, aqyawf-euq dawq narhaq geufluf-eu mae. Tsawrhaq heughaq Miqyaer-euq huiqdui dui-eu baoq mae arlawq. Heughaq, or, Miqyaer yawkhav zmq-eu tiq ghaq mae laer baoq anr duidui mae. 11, aqyawf mawrloq loq-awr aqyawfmaf-anr bizanq ler-eu myanrlar-euq mirnae, aqyawfmaf aqyawf-euq dawq narhaq geuf-eu mae arlawq. Aqyawf tsawrhuiq tsawrma tiq ghaq pyeuf-eu mirnae aqyawf nae aer-eu nar, khoerjeq mirkhanqzaq narhaq-awr nae cantae nga arlawq. Deuvzaq 12, aerkhawf, Pirlirpuv Miqyaer uvlanr-eu garkawv hawr-eu Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-eu garkawv dawqmaeq maeq-eu gar aqyawfmaf janlar-awr, zaqmiq aqbur hawr-eu zaqyo aqli deuq khawf bartirsaq hageuf-eu mae. Nar, haeq heulof-aer javluf gar Pirlirpuv guiqlanq dawqmaeq ler ngae, janlar ngaq, janlar-eu aqbur aqli maqaer, janlar-eu tsawrhaq deuq aqjeq janr ngaq, bartirsaq hageuf mae. Aqdir jan ma laer nar, bartirsaq hageuf-eu teu-aq, teumyanr myanr yadawq-eu laer maqngeur nga laer hawgeuf dzawgeuf duq khawf pyeuf mae arlawq. Teumirnae, arlawq, khoerjeq Pirlirpuv maeq ngae, guiqlanq dawqmaeq ngae janlar ngaq. Deuvzaq 13, khoerngae, Sirmoq khoerghaq khawf janlar-awr bartirsaq hageuf-awr, aqmyanluf Pirlirpuv naeq-aer jawr-eu mae. Pirlirpuv nae mr-euq khavjeq-aer ghae-eu jeq hawr-eu bisiq bimawr-eu jeq-anr aqyawf yamawr ngae, zanqdui dui ler-euq mae. Nyir paq shavma Sirmoq laer kur-eu heughaq khawfni-eu, par janlar ngaq arlawq. Janlar taef-aer maqngeur aqjeq nga. Bartirsaq khawf hageuf nga. Hawr-eu yawmuiq nga arlawq. Aerkhawf taqtaeq de. Aqjeq mirnae taqtaeq laer aer le laer irnov ir ma. Aerlawr khawfni-eu, hae, tiqdzerdzaq-anr ya aer nar, nyir paq shavma khawf Miqyaer-anr janlar-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-a de. Aqkaqzaq ghanrcae janlar nar, Miqyaer-euq baoq-aq, naef-eu baoq navmaqtser anr nga. Yeqsur-euq baoq-aq, naef-eu baoq-anr ghaqler nga laer mawrlar-awr nae, nyir paq shavma deuq janlar nar, par jan zif dzaeq-eu laer khawf parjav. Aqmeq. De teumirnae, aerkhawfni haegar Sirmoq heughaq arlawq aqyawf jir arlawq keuqlar nga. Aerkhawfni Sirmoq heughaq arsaq yawmuiq paq-aer saqmuiq-eu lof maqdur-a. Aqjeq nga laer hawghae ma. Ghaqkhaer deuvma 8 deuvzaq 14-anr nae, Saqmaqliv tsawrhaq Miqyaer-euq dawq-anr hageuf-eu garkawv, Yeqlursaqlaeq-anr jawr-eu ghaqkhaer deuq yagaq ngae, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq-anr aqyawfmaf jawr-eu gar khaerghae-euq mae. Arlawq khoerjeq Saqmaqliv-anr jawr-eu Pirlirpuv ni nae maeq-awr nae aqbur aqli ghawqmyani janlar bartirsaq hageuf-eu khoer yagaq nga. Nar, khoerjeq Yeqlursaqlaeq meuq-anr aqyuif aqtsu geuf taq-euq Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq arlawq, khoerjeq aqyuif aqtsu geuf huiqdzaeq-eu nyiq ghaq nga. Lar-awr nae hawlar ngaq, aqjox ghae gar aer nga laer. Aqdir aernar de haeq nymq-mr nae aernaeq ma. Yorhaq heughaq Yeqsur naeq-aer can ngae, Yeqsur-anr maqhageuf nga laer Yeqsur-anr aernaeq-aq, Yeqsur-or, Aqda Miqyaer-anr nae miqdzaq sharka-awr nae, Saqmaqliv heu-aq bipuiv saef dzaq jir-awq laer. Nar Yeqsur nae, taqtaeq siq, taqtaeq siq, ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ taqtaeq siq aernaeq-awr nae, nar arsaq saqlar ngae-a aqjeq-a, maqtaeq-eu mirnae, Yorhaq deuvma 4, Saqmaqliv ma khawf Kalizaq geuflar taef-aer maqghaq ni, Pirlirpuv khawf guiqlanq dawqmaeq ler-awr nae, haeq Miqyaer gar mr-awr nae Kalizaq geuflar-eu gar yamawr-eu mae. Arlawq teumirnae, Beqtuvluv hawr Yorhaq le-awr nae hawler ngaq deuvzaq 15-anr, aqyawfnyaf oekeuv-euq nar, Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq yawshawr saflar zani, aqyawfmaf-euq gharduq guiqlanq sharnaeq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf tiq ghaq-iq-euq khoertav yawshawr saflar maqzaf kale-aer, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-euq uqmov bartirsaq hageuf-eu taef-a siq. Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq aqyawfmaf-euq khoertav aqlaf bafdav naeq ngae, aqyawfmaf yawshawr saflar za-euq mae. Ghaqkhaer deuq aqlaf bafdav naeq nar, aqcawq yawshawr saflar za-eu gar Sirmoq yamawr ngae, ghaqkhaer deuq jawr-eu gar pyur yurlaf-awr aer-eu, Ngar aqsurghaq-euq khoertav maqaer, aqlaf bafdav naeq ngae, khoerghaq yawshawr saflar zani baoq teu ngaq-anr khawf bifnaeq laf-awq. Haeq teu aer ma. Sirmoq khoer uqshoe janlar mae, bartirsaq khawf hageuf mae. Yawmuiq mae laer dur-aq ngeur nga laq. Aqyawf geuflar-euq khoer-aq, kakhof-eu jeq-anr navmaqtser, guiqlanq dawq-anr noeqpoeq noeqmuiq-eu navmaqtser, aqyawf tiqjeqpaq za-eu larni tiqjeqpaq janr laer noeqtaq nga. Aqjeq za mawf nga nymq-mr. Baoq za mawf nga. Yawshawr saflar navmaqtser-aq baoq za-awr nae maqsiq, aqjeq mirnae za mawf-eu maqsiq. Nuima taq-eu maqtsaq-eu hawr-eu nuima taq-eu tsaq-eu teu ya tserpav ya birpav nya de. Aqdui aqlaf bafdav-awr nae guiqlanq sharnaeq-awr nae Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlarni, arlawq, Miqyaer-anr janlarni mr-eu teu-aq yawmuiq mae. Aerlawr khawf maqsiq ghawqmya ghaq sharnoeq-eu, arlawq, Sirmoq heughaq aqyawf yawbae lof-aer tsawrhuiq tsawrma geufmawf-eu nuima huiq-eu maqsiq pyur aqyawf bif-eu myav maqtser za mawf-eu mirnae jeqgaf gaf-eu nuima khoer anr-eu mirnae maqsiq, arlawq. Hae, heudawq-eu baqdanae arhu arnan nae iqnan keuvni de, Sirmoq niq aer sher. Sirmoq niq laer aernar, Simoni aernar, Simoni aernar, paqlaqdawq nar, pyur bif-awr guiqlanq gar mr-eu ardeuv artiv zeur geuf laer aermawf nga. ซื้อตำแหน่งทางการศาสนา ซื้อตำแหน่งในคริสตจักร Hae iqnan-aq khoerjeq การเมือง arlawq, dzoeqdzaq mr-eu paw taef-aer pyur bif-awr nae zeur-a laer, arlawq, khoerjeq tiq ตำแหน่ง navnav jeqhaq-anr khawf cawq tiq ghaq navnav aernaeq laf mae. Khoer ตำแหน่ง za mawf nar, pyur teu lawr tiqpar baf teu 2 กิโล 3 กิโล 5 กิโล 10 กิโล laer jav-a jeq. Arlawq, khoer bifnaeq-awr nae zeur nar, teumirnae hae Sirmoq heughaq jir-eu aqyawf pyur bif-awr nae aqyawf baoq aryaq teu zanya taef-a laer noeq-eu tsaq mae laq? Maqtsaq, maqtsaq-eu mirnae Beqtuvluv aqjox aernaeq nga laer hawma. Ghaqkhaer deuvma 8 deuvzaq 20-anr nae, khoerngae Beqtuvluv aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Miqyaer-euq lafsawq-anr pyur nae zeur nya taef-a laer nawr noeq-eu mirnae, nawr hawr-eu nawq-euq pyur tiqkawv lof-aer cawv-ir luf-ur. Hae khoerjeq heudawq de, aqjeq paqlaqdawq tiq, khoerjeq la yaerbof yurdov taq-euq ghawqmyani jav, aqya ya nae ghawqmya ya keuvni, Philip laer kur-eu tiq ghaq nae yurdov taq heu hmq-aq, Beqtuvluv nae aerdawq aqjox aertaq nga aernar, nawr hawr-eu nawq-eu pyur-aq shiqbuir lanma irluf laer, heulof paev taq yurdov taq, arlawq. Aqjeq mirnae aernar, haeq teugar hawngae tiqjawr, Sirmoq heughaq maqjan ni aqyawf pyur nae baoq zani, saflar paw baoq zani, saflar paw baoq zani pyur bif-awr nae zeur nya laq? Maqzeur nya, arlawq. Jan-eu jeq nae nuima nae maqngeur nar, arlawq. Teumirnae haeq Beqtuvluv yawkhav aernaeq-euq mae. Deuvzaq 21-anr par gui ghae ma. Miqyaer-euq maeqshi nawq-euq nuima maqdawr-eu mirnae, nawr garkawv heu-anr tiqjeq-iq maqtaf-aer, tiqpawf-iq maqgawf-a. Nawr yawcawv jeq teu-anr nae noeqpov noeqpar-awq. Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq. Nawq-euq nuima-euq lafkhoer noeq-eu teu-anr Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf-eu bawmr. Aqjeq mirnae aernar, nawr-aq, khaqjawf ni ghae-eu nuicawv nae dzardof bidawv taq-awr, maqtsaq maqdawr-eu aryoeq nae bi paftawf taq-euq nga laer ngaq-anr mawrlar nga. Arlawq, teumirnae Beqtuvluv dawqkhav zawr kan-eu dawq zawr-aer coeqlar paq-aer ghae, zawr deuqlar paq-aer ghae dawq ngaeqnaeq mae. Deuq tiqpov nar, yawlaeq nga laer mawrlar nar, dawqkhav yangaeq-eu, coeqlar paq-aer ghae-eu dawq yangaeq-eu laer khawf jav nga arlawq. Haeq heugar Beqtuvluv tser mrnya-eu lafsawq khoerzaq ngaq, saflar paw tser mrnya-eu, nuima aqgar jav-awr, nuima aqjox taq-awr, aqjox noeq-awr nae ngaeq-eu nga. Haeq heu de, Miqyaer ngar shardzaeq dzaeq-eu tiqjeq pyeuf ma. Arlawq, tsawrhaq naeq-aer jawr ngae, yawqjeq navluf-aer maqsiq lar, yawqjeq navluf-aer maqsiq nya nya. Aerkhawf ni tsaqtsaq ni siqlar de. Janrghae-eu nuima anr-eu, jaqmyawf myawf-eu nuima anr-eu, tiqjeqpaq zaftaq-eu, iqbax taq-eu nuima maqsar-eu heu. Aerkhawf Beqtuvluv-aq, Miqyaer zmq duidui-eu mirnae, aqyawf-anr arlawq, khoerjeq Sirmoq nuima lafkhoer aqjeq jeq anr nga laer panmaeq naeq-eu, nawq-anr khawf maeqnaeq laf nya mae de. Miqyaer-anr ghoe nar, narhaq gar deuvzaq 24 nae par gui ghae ma. Khoerngae, Sirmoq aerkhof-eu, Nawq nae kharaer-eu jeq ngaq-euq khoertav tiqjeq-iq maqya keuvle ni, ngaq-euq gharduq Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar naeqlaf-awq. Ghaqkhaer deuq sarkir kamq-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq maeqnaeq ghaq-eu nar, Yeqlursaqlaeq-anr ghofler-euq mae. Ghofler luf ngae, Saqmaqliv-euq pu ghawqmya pu-anr guiqlanq dawq maeqnaeq-euq mae. Mirnae Sirmoq noeqpov noeqpar-eu laer maqmawr lar de. Aerkhawf zirga dzanrga-anr hawngae jawr de, maeqbanq maeqlaeq-eu armur haeq Sirmoq-anr nae dovle-awr nae, Sirmoq niq nae-eu maeqbanq maeqlaeq-eu armur bae-a laer zirga dzanrga lafkhoer aer boftaq-euq jav arlawq. Nar aerkhawf haeq gar Beqtuvluv hawr Yorhaq aqgeu gar nae oe-aq khoer, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Saqmaqliv meuq-anr Kalizaq geuflar gar hawle-euq khoer hawmawr ngae tiqjawr yawmuiq nga. Aqdir jan deuq jawr. Aerkhawf maqmuiq-eu jeq khawf hawmawr nae-euq maeq yaf-awr nae arlawq, Sirmoq-eu ghaq-anr yawkhav ngaeq yaf-awr nae, nar garpaer ghofler ngae aqjeq janrjanr ghofler-aq laer dawqdae gha gha ghofler mae-a. Guiqlanq dawqmaeq maeq-aer ghofler-aq arlawq. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer Yorhaq shar-eu lof-aer maqbif-euq mirnae, tiqpov navnav nawq nae shar-euq nawq-anr maqbif-eu teu-aq yawmuiq-a de. Ngar heumyav jeq javle. Ngaq nae shar-euq lof-aer Miqyaer maqbif naeqlaf-euq mirnae, ngaq nae shar-euq lof-aer Miqyaer bifnaeq laf lawnmr-aq awqcawv cawv mae. Miqyaer-anr shar-euq lof-aer maqbif naeqlaf-euq mirnae muiqdzaeq-eu jeq zale. Hae, Yorhaq Saqmaqliv tsawrhaq-anr miqdzaq, Miqyaer-euq miqdzaq nae bipuiv saef jir-awq laer aer-eu lof-aer Miqyaer maqbif-a. Maqbif-eu khoer yawmuiq mae. Bif lawnmr-aq Miqyaer-anr maqsiq nya lar nga teu. Miqyaer shar-eu lof-aer maqbif-eu ni-eu Miqyaer jawrpaw sheuqkhof laf. Miqyaer-aq tsawrdoer-anr lavcawv-eu laer maqngeur-eu lavmuiq-eu laer oe-aq. Aqmeq. Miqyaer-aq aer sher. Tsawrdoer-anr lavcawv-eu laer maqngeur-eu lavmuiq-eu laer oe-euq mae. Aqmeq. De, nawr ngar yawmuiq mirnae hageuf naeqlaf-eu maqngeur-a de. Aqyawf gaq-eu mirnae, aqyawf aqdui-eu daefzir lavmuiq mawf-eu mirnae aqyawf aqdui-anr hageuf naeqlaf-euq mae arlawq. Mirnae Pirlirpuv guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Tiqghaq nav kakhof-eu jeq-anr maqngeur-eu nuijeq-anr noeqtmq-awr nae Kalizaq armur-anr gawflar-eu mae. บางคนเข้ามาในคริสตจักรโดยคาดหวังสิ่งอื่นที่ไม่ใช่ความรอด Teumirnae nawr lawr nae, ngar lawr nae, ngar aqdir aqmar guiqlanq saflar paw taf-eu jeq noeqtmq-awr nae urlar-eu ma laq laer yatser ma arlawq. Ghaqkhaer deuvma 8 deuvzaq 20 nae 21-anr par gui ma. Khoerngae, Beqtuvluv aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Miqyaer-euq lafsawq-anr pyur nae zeur nya taef-a laer nawr noeq-eu mirnae, nawr hawr-eu nawq-euq pyur tiqkawv lof-aer cawv-ir luf-ur. Miqyaer-euq maeqshi nawq-euq nuima maqdawr-eu mirnae, nawr garkawv heu-anr tiqjeq-iq maqtaf-aer tiqpawf-iq maqgawf-a. De khoerjeq nawr jan ma laq? Kalizaq ghawqmya ghaq, Kalizaq laer taef-aer taq-aer, saqlaq, Kalizaq-eu saqlaq, yaerbof dzawnymr-anr yaerdawq maeq-eu saqlaq khawfni-euq ghawqmya gar yagaq, ghawqmya pov yagaq, aqyawfmaf mrmr-aer jawrgar nae aqdir maqdaef pov maqdaef parni, aqdir Sanqpaq Yeqsur-anr maqya hageuf ni, nar maer aqjox mr jawr nya la aernar, aqyawfmaf aqjox mr jawr nya nga aernar, nuijeq-eu saqlaq lof-aer dzaw-awr nae dawqhaq ngaeq nya nga. Yaerbof lafkhoer aqjeq laer boftaq laer siqnya nga. Aerkhawf aqdir aqmar daefzir maqlawr naeq ni, arlawq, aqdir aqmar nuijan lafkhoer nae maqngeur-eu, aqcawq kharmr-eu lof-aer taef-aer mrmr-aer, arlawq, jawrnya-eu tsawrhaq yamawr-a de, yagaq-a de. Nar maqsiq ngae, teumirnae ngar nymq-mr nawq-anr narhaq ma. Nawr Miqyaer-euq dawq yagaq nga, jan ma laer aer-eu nga, ircuf shawr-eu nga, tiqtiv-anr nae nar ngar jir Miqyaer gar caw mr ma laer aer-eu nga. Aerlawr hawrkhawf nawr aqdir aqma, arlawq, khoerjeq heujeq maqngeur-eu, kakhof-eu jeq-anr noeqtmq-awr nae aqjeq keuvle teurle khawf jan ma laer aer-eu lafkhoer nae jan-eu jeq pyeuf ma laq? Yeqlaqmir deuvma 45 deuvzaq 5 aer-eu, Nawr yawqha-euq gharduq yawhuiq jeq pov-eu le laq? Khoerdeuq-anr taqpov. Aqjeq mirnae aernar, hawde, ngar shiqshaq dawqtawvluf-eu khoertav shaqzanq bi keuvle ma. Arlawq, Miqyaer-euq dawq-anr, Miqyaer-euq gar-anr hawmawr nae khoerjeq zani, heujeq zani, myavpyawq narmaer javni, pyur zani, arlawq, myavpyawq narmaer povduq, tsawrmyanr zani povduq, pyur zani povduq, nuijeq povduq maqngeur-a. Miqyaer-anr povduq pyeuf-a. Aqmeq. Aerkhawf nawr aqdir aqmar Miqyaer-anr Pirlirpuv lof-aer pov, Beqtuvluv lof-aer pov, Yorhaq lof-aer pov nar, Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif nya mae. Aerlawr aerkhawf, Sirmoq teughaq lof-aer pyur bif-awr nae, aryamq bif-awr nae, ngaq-euq lafsawq bif-awr nae, zeurgeuf le laer tov-aer maqzeurgeuf nya. Teumirnae, Sirmoq-anr nae dzawgeuf ma arlawq. Sirmoq, Sirmoq niq aer sher. Sirmoq niq aernar jeq aermawf-a laer, pyur bif-awr nae-euq guiqlanq gar mr-eu ardeuv artiv zani ซื้อตำแหน่งทางการรับใช้ arlawq, haeq heu nuima taq-eu de, aqduimaf artiv gorler ni laer noeq nar haeq heu mae. Sirmoq heughaq-euq saflar urle-eu arlawq, aqyawf aqjeq nga Kalizaq jaqmyawf nga arlawq. Haer, aqyawf guiqlanq dawq yagaq-euq mae ngeur mae laq? Gaq-eu taef-aer maqngeur-eu, khavjeq-aer ghae-eu jeq khawf yamawr-euq mae. Khavjeq-aer ghae jeq yamawr-eu taef-aer maqngeur-eu, aqjeq-aq jan ma laer aer-euq mae. Jan ma laer aer-eu nga laer aqjox siqlar. Aqyawf bartirsaq hageuf-eu mae laer aertaq. Aerkhawf aqjeq-aq, maqdaef pov, maqdaef par-euq laer mawrlar. Aqyawf nuima maqpar lar-euq laer mawrlar. Beqtuvluv nae aernaeq mae lawr, nawq-euq nuima teu-aq, yawdoer yawcawv nuima khaqjawf ni ghae-eu jeq, aerma iqbax nae bi paftawf taq nga, iqbax zaqkhav pyeufluf nga laer toeqmaeq naeq-eu mae. Arlawq de, mirnae, haeq laer ghaq bif mawf nya. Miqyaer-aq aqdui-anr noeqpov noeqpar-eu aryamq bifnaeq laf mae. Noeqpov noeqpar-eu aryamq bifnaeq laf-awr nae aqdui aqdir aqmar Miqyaer-anr sharpov nar, Miqyaer baoq jav mae. Aqdui-anr maqbif mawf-eu maqngeur-a. Aqdui-anr bif mawf-eu mae. Aerkhawf nuima taq-eu yatsaq nga lawr. Ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8 tiqkawv lof-aer ma heu taef tiq nyiq smr. Aerkhawf yawshawr saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Aqmeq. De teumirnae, jan-eu lafkhoer khoerjeq heujeq baqda, ngaq-euq myavpyawq narmaer javni maqngeur, Sanqpaq Yeqsur-euq myavpyawq narmaer javni, ngaq-anr bi jaceuq ni maqngeur, Miqyaer-anr bi jaceuq ni laer nar Khaertoq ciqghae-awq. De teumirnae, haeq heugar baqla heusiq 22 ngae mir arlawq, nargawr bi taqler-eu Miqyaer-euq baoq-anr jan-awr nae tanqshar kar-eu. Teumirnae teu ngae mir-aq, khavjeq-aer ghae jeq yamawr, zanqler paq-aer ghae jeq khawf yamawr, nargawr taqler gar yamawr taef-a. Aqmeq. De teumirnae, khoerngae mir-aq, de jan-eu lafkhoer de, Khaertoq ciqdov ghae-awq, yawqghaq navluf Khaertoq ciqdov ghae-awr nae aqlaf bafdav-awr nae guiqlanq sharnaeq-awq. Aerkhawf yayanr-eu tiqjeq aqjeq-a, Sirmoq heughaq lof-aer nuima maqya taq nga lawr. Aqmeq. Beqtuvluv lof-aer nuima ya taq nga, Pirlirpuv lof-aer nuima ya taq nga, Yorhaq lof-aer noeqpov noeqpar yamr nga, lavcawv-eu maqngeur-eu, lavcav-eu, lavmuir-eu maqngeur, lavmuiq-eu nuima khoertaq-awr nae yamr-eu nga arlawq. Teumirnae, de Pirlirpuv guiqlanq gar mr-eu gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par aer ma tiq nyiq smr. Tiqghaq nav kakhof-eu jeq-anr maqngeur-eu, nuijeq-anr noeqtmq-awr nae Kalizaq armur-anr gawqlar-eu mae. บางคนเข้ามาในคริสตจักรโดยคาดหวังสิ่งอื่น ไม่ใช่ความรอด Ngar yagaq le tiqghaq navnav, aqli tiqghaq navnav aqbur povlar laer lar-eu jeq. Arlawq, maqsiq, aqbur tiqghaq navnav aqli povlar laer lar-eu lawq maqsiq arlawq. Teumirnae, yatser mr-a de, yayanr mr-a de, nar nuijan nuideuq tiqdeuq navnav lawr, Muslim, Kalizaq armur naeq-aer ir-awr nae-euq janlar nar, aqyawfmaf zanr bi tawq-ir laer khawf janrnya jeq. Nar teumirnae heu javluf nga, nar maqjan-eu tsawrhaq deuq uvlar-awr nae, maeqbanq-eu tsawrhaq deuq uvlar-awr nae khawf maeqlar nya de. Teumirnae aqdui tserpav birpav-eu yajav nga lawr, yatser mrnya nga lawr de. Teumirnae heu dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq nymrpov-aq, dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr ir ma arlawq. Pirlirpuv guiqlanq gar mr-eu gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer zmq-eu guiqlanq gar mr za-aq, arlawq, Pirlirpuv lof-aer lawr, Miqyaer zmq-eu guiqlanq gar mr za-aq, Miqyaer kharkhaer ghae-eu gar khaerdawq narhaq-awr mr-ir-eu mae. พันธกรของพระเจ้าแท้นั้นพร้อมที่จะไปทุกที่ตามที่พระเจ้าใช้ให้ไป Deuq tiqpov par-aer ma. Miqyaer-euq, Miqyaer zmq-eu guiqlanq gar mr zaq, Miqyaer khar khaerghae-eu gar khaerdawq narhaq-awr mr-ir-eu mae laer, teu-aq Pirlirpuv-euq daefzir-anr nae mawrlar mae arlawq de. Nawr Miqyaer zmq-eu guiqlanq gar mr zaq pyeuf ma laq? Miqyaer zmq-eu guiqlanq gar mr zaq pyeufle laer nar, Miqyaer khaer-eu lof-aer yamr nga arlawq. Miqyaer khaer-eu lof-aer ya-ir nga arlawq. Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 8, Aqbyaqhaq jan-eu mirnae Miqyaer aqyawf-euq jeqbir pyeuf-eu mirkhanq-anr ir-awq laer aqyawf-anr kur ngae, aqgeu gar ya ir-eu laer maqsiq nya-eu khawf, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr ir-euq mae. Arlawq, teumirnae Aqbyaqhaq-anr dzawgeuf paq ghae gar nae-aq, aqgar ya ir-a, aqjox ghae la, maqir haw-euq gar jawr ir-awq. Yawqha nae jawrdaq taq-eu siqnya-eu, arlawq, 7-Eleven aqgeu gar jav laer khawf siqnya-eu, ircuf aqgar ya khawf ir-a, khoerjeq arbif aqgar shar nya la, arhmr aqgeu gar mrlar la laer siqnya-eu khoer byaer taq-awr nae ir-eu, aqjeq aqgar jav laer maqsiq nya gar jav. Aqjeq mawrlar, Miqyaer zmq-eu, Miqyaer zmq nya-eu tsawrhaq pyeuf-eu tsawrhaq arlawq, Miqyaer khaer-eu lof-aer de. Teumirnae khoerjeq ghaenya lawnmr-aq heugar bijawr mawf mya yawqghaq navluf. Aerkhawf, tiqghaq paq bijawr mawf-eu navmaqtser-aq, Miqyaer nawq-anr aqgeu gar bijawr mawf la? Aqmeq. De, Miqyaer bijawr mawf gar, Miqyaer sheuqghae gar ir-awq, Miqyaer nae bizmq-awq arlawq de. Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 24-anr nae 25-anr Morseq-anr nae khawf dzawgeuf paq ghae mae arlawq. Aer-eu, Morseq jan-eu mirnae aqyawf huiqlar ngae, sanqpaq Paqlawr-euq zaqmiq-eu zaqyo laer tiqpawf-iq maqbi kur mawf-a. Morseq-aq, iqbax-euq lafkhoer tiqkhaeq larkhaeq caergha-eu navmaqtser, Miqyaer tsawrhaq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer shaqzanq-anr daq ma laer tsergeuf-eu mae. Arlawq, ardanqbae ngae-aq, 40 khof khawvlar ngae yawqha ghaq-anr ghoe-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr sheuqdov-ir ma laer noeq-eu khoer maqpyeuf ler nya. Aqyawf khoerba มหาวิทยาลัยทะเลทราย yadzaw-ir-a, arlawq, 40 khof byanni-eu, arlawq, yawbo bo-aer khaqpuiq khaqlaer uq-aer nantsar lawq lawq-aer guicor ni ghae gar 40 khof dzaw-ir ngae tiqjawr, Miqyaer hawmawr ngae, nymr pov-aq nuima nuinanq nuiyu anrlar mae, nymr pov-aq kuirlaf zaqkhav geuf-eu nuima anrlar mae, nymr pov-aq zmq muiqlar mae laer siqnya ngae, Morseq-or, ngaq-euq tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr shaqluf-eu khoer manrluf-eu khoer ngaq-anr gaqlar nya. Ngar nawq-anr khaer-awr nae bi ir ma. Ardanqbae ngae Morseq maqir ma. Miqyaer-or, nawr aqsurghaq le? Ngar Yaqve Miqyaer ma. Ngaq-anr taqkhaer naeqlaf, nuighaq-anr khaer-awq, nawq-anr khaer ma. Arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf ir nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr sheuqdov laf-ir mae. Nar arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf nae ghaq baq-eu khoergar maqaer keuv taq de, aqyawf-anr zawr jaceuq taq. Aqyawf-aq, lurgha caergha khoergar bidzae-awr nae, yawqha-euq tsawrhaq naeq-aer shaqzanq daq ma laer aer-eu mae. Nar nawr lawr nae, yawqha gharduq taef sharnoeq le laq? Yawqha gharduq taef taq sharnoeq. Arlawq, khoerjeq aqkaq danzar sanqbof yur lafler-euq garkawv khoer siqnya mae lawr, arlawq. Arlawq, ardanqbae ngae Miqyaer aer nga, Aqkaqzaq-or, nawr ngaq-euq sanqbof za mawf mir-a laq? Yaerbof geufmawf mir-a laq? Geufmawf mir-a. Aerkhawf ngar ngaqma da narhaq ir-a de. Narhaq ir-awr, garpaer of ir ngae, paqlaq deuq gar ir-eu le le, Miqyaer sanqbof yur laflar laer aer-a le. Or, paqlaq deuq-aq lo, garma ghofle ni tanq-anr nae lo nae tawqlaf ler maeq jeq teumirnae sanqbof myavni jav maeq jeq lawr. Lafbui deuq-aq manqtaeq-awr nae tawqlaf ler. Arlawq, nuideuq-aq, aqkaqzaq nae aernaeq mirnae jav jeq teu, arlawq, siqseuganr sanqbof myavni jav-eu teu, arlawq. Nar aerkhawf aqkaqzaq-awr nae nar-aq, maqda deuq, aqdui paq yar mr gar teq-ir maqngar aqli-or, teugar le le jawr nae-aq, sanqbof dzawr nae aqjeq yadzaq-eu laer aernaeq-euq jeq nga lawr lawr. Aerkhawf yurlaf lar-eu aer mae le, ngaq-eu da-eu, maqghae nya nar bo le-awr lawr, le-awr lawr laer aer-nae, le-awr nae lekeuv-eu nae haw ngae-aq, zaloq-anr boftaq, arpaf-anr boftaq, darkawq-anr boftaq, nyiq bof-anr boftaq khoer hmq taef, aqgeu gar haw-eu khawf khoer hmq taef uflar mirnae arsaq saqlar ngae-aq, nyiq bof-anr boftaq khoer hmq-anr, yurnya taef aqli-or laer nae bi yur-euq jeq nga lawr. Nyiq bof-anr boftaq khoer hmq pi-awr nae garpaer-eu, Uqle nga, garpaer uqle nar, hawq maeq maeq lar-euq mirnae, yur janr paq nga laer, ngaq baef khoer tur nae paer tur khawf ni, tiqkhaeq ghae nar, laer daefdov lar-eu mirnae, maqngeur jeq nga. Aqkaq nyaef-awr nae puiv ngae khawf, ngaq-aer puiv nar ngaq-aer ner ner lar mirnae, or, ngaq-aer puiv nar ngaq-aer maqjav ler ni shiqdov le ngaq teu beu laer-awr nae, heu khawf, or, aqkaq dzoeqdzaq piluf mirnae shaq-eu jeq nga heu-a laer, or, hawq maeq hawq maeq lar taq nar teumirnae, miqdzaq khoer bawgeu-awr nae laer ba laer ba gar, aqjeq nae janr-a laer sanqbof heu beu. Nymq-pov nae janr mirnae jeq nga lawr khoer ngaq-aer ba nar ngae, navnav saw saw lar le. Teu navnav saw lar mae ngar civ tuf haw shir-aer haer yawkuir nya heu-aq. Yawkuir ma-iq khoerjeq, ngar ngaq nuima lafkhoer noeqtaq ma laer aer nae teuvdzaq jir maeq jeq lawr lawq. Nar teuvdzaq jir nae iqkanr uqkeuv le nga. Aqlaer sanqbof nawq nae yurlaq ler-eu, ngaq nae uqmar dzaq-anr jir maqaer da-eu laer aer ngaq lawr. Haeq ghawqmya ghaq heulof-aer dzaq byov jir taq-eu jawr-a. Yawqha dzaw-ir maqbaw ni arlawq, yawqha gharduq taef sharnoeq-awr nae, yawqha paeqzaq yawqha aqkaqzaq gharduq maqshar noeq ni. Nar teumirnae aqkaqzaq deuq bo noeqtmq taq-awr nae jawrlaw hawr-eu jeq ngaq pu-anr heugar lawr. Heujeq aqdui paeq aqkaq danzar sanqbof yurlaq ler mae jer laer, aer za mae laer dur maqza ngaq-ir laer nae ghawqshar shar-aer nae, aqdui ha-eu tsawrhaq ir-awr nae yabi dzaw-ir nga laer aer-awr nae, haeq nawq-anr khaer-awr nae bi dzaw le mae de. Aqmeq. Nar aqcawq tsawrhaq lar-awr nae yabi maeqlar nga aernar, haeq teumirnae aqma nae sir-eu gar lavtaq-awr nae maeqlar luf mae lawr. Nar teumirnae iqnan keuvni dawqluf-a siq. Nar garkawv teukawv nae aqjeq mawrlar ngar yawkawr kawr aer ma de. Heu garkawv maeq mr iqnan aryamq jav nga siq. Dzawgeuf ngaq jeq. Tiq, Miqyaer aqkaqzaq-anr gaq nga laer mawrlar. Aqmeq. Aqcawq maqkur ni Miqyaer aqkaq-anr kur-eu beu. Aqkaq-anr sanqbof miqma laer aqcawq maeqhu nae aer-eu beu. Miqyaer aqkaqzaq-anr gaq nga laq? Gaq nga-iq. Aerkhawf aqkaqzaq arcuiv yawnanq-anr tsaqler-eu jeq nga le arlawq. Arcuiv yawnanq khoer-aq, aerma Miqyaer teunav navmuiq-eu jeq bif ngae-aq, narhaq narhaq maqjawr ni yawqha khawf arcuiv noeqtsaev nya mir-a teu-aq. Arcuiv mr-anr nya mir-aq, Miqyaer nae bif ngae keuv-aq, Miqyaer maqmuiq-eu jeq maqbif naeqlaf-a ghaq. Aqmeq. Teumirnae nawr jir ngar maqlaf aer ke. Nawr taqlaf laer aer laer ghae, nawr maqlaf laer bi aer ma arlawq. De khoerjeq lawr, Miqyaer nae biflaf-eu jeq-aq maqmuiq-aer maqghae-ar nae, teunav nar taqnanq lawq, taqmr byaev lawq lawr. De maqmuiq-eu jeq nar khoer-aq yanr-awq. Nyiq aqjeq nga. Yawnanq taef-aer maqngeur yawlaf nga le arlawq. Aqkhoer irkanr lafnyir maqir dov haw paq nga khoer nga jaev tur nar tov daefdov lar mae laer. Arkaq puiv nar tov ner lar mae laer maqsiq nya ni aqjox-aer aqgar daef daef-aer jawr ngaq teu arlawq. Arcuiv yawlaf nga le arlawq. Teumirnae nawr jir arcuiv mr-awq de, teunav nar taqlaf de, teunav nar maqlaf aer sher. Arlawq, nar smr jeq tiqjeq-aq, baqmaf-eu gharduq navmaqtser, yawqha gharduq, yawqha uqmaf gharduq taef sharnoeq nga le. Aqyawf nae dzaqjir maeq lawq. Khoer aqyawf gharduq taef maeq lafkhoer. Maqngeur-a-iq, nawq-anr sanqbof bi dzaw-eu teu, nawq-anr bi nya ir-euq teu nawq gharduq taef maqngeur-a. Nawq-euq tsawrhaq-euq gharduq jir ngeur-a. Aqmeq laer nawr smr ghaq anr lar nya khoer, yanoeq par nya siq myaqmyaq nya. Ngaq jeq tiqjeq-aq, aqkaqzaq dawqluf nga siq, dawqluf-a siq, sanqbof khoer muiq-eu shawr-eu aqnyoq bawkhov aer sher. Yawshawr aqnyoq bawkhov. Aqdui aqjeq laer kur le. Yaerbof yaerdawq. Heu aqyawfmaf yagaq ni aqyawfmaf yadzaw ni dawqluf-a. Haeq teumirnae, nawr khawf Pirlirpuv lof-aer dur ma laq? Nawr khawf Aqbyaqhaq lof-aer dzawgeuf ma laq? Nawr khawf Morseq lof-aer ghae ma laq? Haeq teumirnae Pirlirpuv guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov paq-aer ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer zmq-eu guiqlanq gar mr zaq, Miqyaer kharkhaer ghae-eu gar khaerdawq narhaq-awr mr-ir-eu mae. Arlawq, ghaqkhaer deuvma 8 deuvzaq 26-anr nae tiq nyiq smr. Khoerngae, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq Pirlirpuv-anr aernaeq-eu, Tur-awq. Lafov paw jav-eu Yeqlursaqlaeq-anr nae Gaqsaq meuq-anr ir-eu garma khoerkanr-anr ir-awq. Garma khoerkanr-aq, bawrtsanq bawrdanr mae. Keuvni arlawq, Yeqlursaqlaeq-anr arcuiv lafov paw ir nar, Gaqsaq laer kur nga lawr. Iqnan keuv-aq khoerjeq Irsaqleqlav tsawrhaq muir-eu tsawrhaq deuq-anr muiq-anr Gaqsaq de jav siq. Nar khoergar ir-eu garma khoer-aq guicur ni ghae-eu, aerma khoerjeq kharshuif dae luf-eu dur nga, bawrtsanq bawrdanr aer nga laer, khoerjeq laer sanqkhav ma laer maqngeur ya arlawq. Heulof ghae-eu mirtsaq nga arlawq. Deuvzaq 27-anr, khoermirnae aqyawf tur-awr irdov ghae-euq mae. Khoerngae, Eqtiqawrpir sanqma Gaqdaer-euq pyurshuir myawqganq dawqtawvluf-anr hawpir-eu, aryaq zawr gor-eu Eqtiqorpir-euq miqtsuif aqyawf ghaq Yeqlursaqlaeq-anr uqduq tanqler-awr, garma-anr ghof-ir luf-eu mae. Aqyawf manq lavlawq-anr dzeq-awr, yaerdan Irsaqyar nae boftaq-euq sanqbof guiluf-eu mae. Khoerngae, muiq-eu saflar Pirlirpuv-anr aernaeq-eu, Nawr manq lavlawq-anr taemir-awr, manq lavlawq naeq-aer ir-awq. Haeqsher Pirlirpuv Miqyaer gar mrmr jawr mae de. Saqmaqliv-anr or Kalizaq geuflar duidui-a ghawqmyani. Arlawq, nuighaq lawnmr-aq Miqyaer-eu heumyav myav jawr ghae byaer nae ir-eu la. Pirlirpuv-aq Yeqsur nae ja-euq yawrbo tiq yar mawr jawr-eu khoer lawr, 99 mawr byaer-anr nae byov ir-eu tiq mawr pov ir-eu lof-aer, Pirlirpuv narhaq-awr nae Miqyaer mqtav ghaqkhaer oe-awr nae khaerle-euq naeq-aer, arlawq, aqyawf ir-euq mae. Nar irluf ngae, teungae Miqyaer nae ciqghae-euq maqngeur nar, cavcuq cuq-eu yawkawr jeq nga arlawq. Manq lavlawq ir-eu khoer manq lavlawq irkaq taq gar taemir ir-eu aer caev caev ir-eu. Nar khoergar manq lavlawq-anr dziqluf aqsur-aq nga, Ethiopia teugar aqkaq dawq nar Ethiopia aer sher. Ethiopia teu-aq, nar teugar-eu khoerjeq lawr, ราชินี nar, Candace arlawq Gaqdaer nga arlawq, พระราชินี nar Gaqdaer laer kur nga arlawq. Teu-eu pyurshuir myawqganq jeq hmq-eu arlawq, เป็น Heqlaqyir geuf taq nga arlawq. Heqlaqyir geuf taq-eu teu-aq, or tsawrhuiq tsawrma nuijan anr coer paq ghae nar, aqyawf aqjox ghae jeq miqshuif maqngeur de, miqtsuif. Miqtsuif aernar zaqyo aqli เป็นคนที่ทำตอนแล้ว arlawq. Khoerjeq lawr, khoerjeq maqbanq maqjoe nyani gharduq heulof janr taq nga. Sanqpaq-euq maeqshi gar mr-eu tsawrhaq deuq-aq, teumirnae aqyawf-aq sanqpaq-anr khawf gaq-awr Miqyaer-anr khawf gaq-eu tiq ghaq nga laer mawrlar tsawrhuiq tsawrma heughaq. Nar tsawrhuiq tsawrma heughaq aqjeq aqyawf manq lavlawq-anr dziq-awr nae yaerbof yawoer guigui-eu irluf nga. Yaerdan Irsaqyar nae bof-eu sanqbof guigui-aer irluf nga. Nar teumirnae khoerjeq yawshawr mqtav ghaqkhaer khaer nga de. Nar yawshawr saflar Pirlirpuv aernaeq le nga. Pirlirpuv-or, nawr manq lavlawq-anr taemir-awr, manq lavlawq naeq-aer ir-awq. Or par caevganr ghae-awr nae manq lavlawq-anr taemir ir nga. Arlawq, mirnae Pirlirpuv aqjeq nga, aqyawf-euq daefzir lawrnaeq-awr nae-euq Miqyaer nae khaer-eu lof-aer, maqsiq, nawr ya taemir-eu manq lavlawq taeluf ma laq? Nawr gar yamr-eu jeq, nawr sanqbof ya dzaw-eu teu, nar nawr myawq-anr yarngaeq ya nyaef taeq-eu teu, teu mae de. Nawr manq lavlawq ya taemir-eu ngar aer sher. Ngaq-euq manq lavlawq-anr taemir nyani laejae ma. Arlawq, teumirnae teu-aq Miqyaer nawq-anr khaertaq-eu jeq mirnae, nawq-anr khaerluf-eu jeq mirnae nawr yamr byan mae de. Mirnae Pirlirpuv guiqlanq gar mr-euq gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq laer laer tiq nyiq smr, Miqyaer zmq-eu guiqlanq gar mrzaq, Miqyaer kharkhaer ghae-eu gar khaerdawq narhaq-awr mr ir-eu mae. Arlawq, manq lavlawq taemir ir-awr nae Ethiopia-euq tsawrhuiq tsawrma heughaq-anr guiqlanq pyeufnaeq-eu garkawv, ghaqkhaer deuvma 8 deuvzaq 26 nae 27 tiqkawv lof tiq nyiq smr. Khoerngae, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq Pirlirpuv-anr aernaeq-eu, Tur-awq. Lafov paw jav-eu Yeqlursaqlaeq-anr nae Gaqsaq meuq-anr ir-eu garma khoerkanr-anr ir-awq. Khoermirnae, aqyawf tur-awr irdov ghae-euq mae. Teumirnae, Miqyaer tiqpov navnav saqlaq saqma-anr ghoe-awr nae khaernya-eu bawm, aqma aqda-anr ghoe-awr nae khaernya-eu bawm, aqyuif aqtsu-anr zmq-awr nae khaernya-eu bawm, tiqpov nav aqnyir bawqbawq zmq-awr nae shar-eu jeq-aer Miqyaer nawq-anr khaernya-eu bawm de. Khaerghae gar nawr Miqyaer-euq tersar mir-a laq, Miqyaer khaer-eu jeq pyeuf mir-a laq laer tser mr nya taef-a. Tser mr-awr nae ngeur mir-a laer nar, ir ghae-awq. Maqnyi naq ni, arlawq, Pirlirpuv lof-aer Yorhaq deuvma 20 deuvzaq 21 aer-eu, Khoerngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr paraer naeq-eu, Nawmaf nuisar of luf-ur. Aqda ngaq-anr khaerghae lef-eu lof-aer, ngar khawf nawq-anr khaerghae ma. De, Sanqpaq Yeqsur-anr Aqda Miqyaer nae khaerghae naeqlef-euq mae. Nar Yeqsur aqdui yawqghaq navluf khaerghae luf ma laer. Khaerghae-eu khoer-aq, nawr ya tae mi-eu manq lavlawq, Nawr yamr-eu jeq, nawr ya ir-eu gar, nawr ya nyaeftaeq-eu yawmuiq paq-aer yamr luiv-eu jeq khoer, Miqyaer nawq-anr khaerlef luf-eu gar nawr irluf ma laq? Uqshoe sarkir kamq-eu zawr muiq mir-a arlawq. Aqli khoerjeq jaceuq ngae, aqlaf maqbaf dir peuq-eu khawfni-euq arsaq saqlar ngae-aq bafdir peuqlar-euq arlawq. Ok, nymq mr ทดสอบ hawma haeq. Jaceuq-eu tif nyiq smr oe, jaceuq-eu tif nar aqgeu laf laer, armar laf. Jaceuq-eu tif, ok, jaceuq-eu tif armar laf, armar laf, ok, ok, jaceuq-eu nyiq nar arcar laf. Ok, jaceuq-eu smr nar smr, nyiq lavluf smr laf laer aer lar ghae, smr laf tsof le-a. Ok, ok, jaceuq-eu tif, nyiq, smr, nar oeq nar jav lafkhawf taef-eu. Ok, yur ngeur lar ngaq tiqpov par janr haw ma de. Maqjanr-eu deuq maqngeur nar janrbanq-eu deuq gar maeqshi paw bi lar dov taef arlawq. Ok, smr, tif, nyiq, oeq, tif, nyiq, smr, oeq. Aqmeq. De khoerjeq Miqyaer-anr jaceuq-eu nar, aerma ghaq baqlar paq-aer ngaeqlar-eu deuq-eu baqdanae khawf ghaq baq-ir-eu khawf ghaq khoflar mya laer aqbur Ersaqtav sarkir kamq khawf zawr muiq mya lawq. Teumirnae Miqyaer khaer-eu lof-aer, teumirnae jaceuq-eu aryamq-anr Miqyaer aqjeq laer khaerluf-eu jeq aqdui-anr Miqyaer-anr jaceuq-awq laer. Aqmeq. Guiqlanq shar-eu aryamq-anr Miqyaer guiqlanq shar-awq laer khaerluf mae de. De aqjeq janr-eu aryamq nar haeq khoer mae. Aqjeq yamr la laer nawq-eu nawr ya tae mi-eu manqlav lawq pyeuf mae. Ok, Irsaqyar deuvma 6 deuvzaq 8. Irsaqyar de, smr tif Miqyaer maeqbawq bawq-eu gar yagaq-euq nga. De, gar Irsaqyar deuvma 6 deuvzaq 8 aer-eu, khoernar, ngar Ya'we Miqyaer heulof-aer aer-eu tersar-anr yagaq-euq ma. Aqdui aqsurghaq-anr khaerghae nmr. Aqduimaf-euq gharduq aqsurghaq bi ir-eu paq nga. Khoerngae, ngar heulof-aer aer-euq ma. Ngar heugar jawr ma. Ngaq-anr khaerghae naeqlaf-awq. Arsaq saq-ir-eu teudawq tiqkawv lof par-aer ma tiq nyiq smr. Ngar heugar jawr ma. Ngaq-anr khaerghae naeqlaf-awq. Aqjeq laer? Aqmeq. De khoerjeq nawr yamr-eu jeq-anr Miqyaer nawq-anr khaerghae luf mae. Sarjax zif-awq. Nawr yajawr-eu gar yawmuiq-aer jawr laer nawq-anr khaerghae luf-eu. Nawr yamr yashar-eu yawqjeq navluf teu-aq, maqyaef maryaef-aer maqngeur-a. Miqyaer nawq-anr tsaqtsov-awr nae nawq-anr khaerghae luf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, aqdui Miqyaer nae bi zmq le laer nar, Miqyaer zmq mawf-eu Miqyaer zmq muiq-eu tsawrhaq nar, aqjox yaghae-a laer Pirlirpuv-anr nae dzawgeuf ma arlawq. Dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer zmq-eu guiqlanq gar mrzaq, Miqyaer kharkhaer ghae-eu gar khaerdawq narhaq-awr mr-ir-eu mae. พันธกรของพระเจ้านั้นพร้อมที่จะไปทุกที่ตามที่พระเจ้าใช้ให้ไป Ok, dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq lawr laer. Guiqlanq gar mr-eu teu lavtsoeq lar-eu jeq jav khawf ghaq maqbaq nar, arsaq saqlar ngae-aq laqkhaq caer-eu jeq yamawr mae. Nyiq jeq tiqjeq. Tiqghaq nav de, kakhof-anr jeq-anr noeqtmq-anr nae maqngeur-eu, nuijeq-anr noeqtmq-awr nae, Kalizaq armur naeq-aer gawflar nya, ngar khawf Kalizaq ma laer dawq ngaeq ngaeqlar nya, Sirmoq lof-aer, Sirmoq niq taq pyeuf. Arlawq, dzawgeuf smr jeq tiqjeq jeq-a laer tiq nyiq smr. Miqyaer zmq-eu guiqlanq gar mrzaq, Miqyaer kharkhaer ghae-eu gar khaerdawq narhaq-awr mr-ir-eu mae. Nymr pov-aq dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq de. Pirlirpuv guiqlanq gar mr-eu gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-aq, aqcawq Yeqsur-anr bi janlarni mr-eu Kalizaq daefzir laeqhmq-awr maqguv ni yaerdawq ya zmq nya-eu mae. เราที่เป็นคริสเตียนต้องเตรียมชีวิตและกล้าใช้พระวจนะเพื่อนำคนมาถึงพระเยซู De, taqguv. Aerkhawf laeqhmq taq-awq. Maqguv ni laeqhmq taq-awr nae nawr khar siqnya-eu jeq jamaeq naeq-awq. 1 Tirmorseq deuvma 4 deuvzaq 15 aer-eu, yawqha-euq dawqmaeq dawqtsov-anr yawmuiq-aer yanr yanr-aer daef-awr, khoerdeuq-anr mr davlef ngae, nawq-euq mawrdo hawr-eu nawq-euq dawq yagaq-eu tsawrhaq deuq khawf yabuq-ir taef-a. De, mirnae khoerjeq aqdui uqshoe Sirmoq lof-aer taq pyeuf. Sirmoq-aq nuijeq-anr noeqtmq nga. Sirmoq lof-aer maqghae ni aqdir aqmar Miqyaer-euq dawq-anr jan-awr nae, arlawq, yawqha maeq-eu tsawrhaq deuq khawf kakhof-eu jeq zani, yawqha khawfni-eu kakhof-eu jeq zani-eu, arlawq, Miqyaer-euq dawq-anr aqdir aqmar jan-awr nae siqnya-awr, jan-awr, yamaeq-a. Maeq-eu taef-aer maqngeur, aqjeq-a, yadaef-a, arlawq. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 20, arlawq, heubeu huiq-eu khaerdawq, Yeqsur nae Kalizaq-anr bif-eu huiq-eu khaerdawq, arlawq, tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr, ngaq nae nawmaf-anr biftaq-euq dawq yawqdawq navluf-anr aqyawfmaf narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Arlawq, maeqnaeq aer-eu teu-aq, yaerbof yawshuif taef-aer laq? Maqngeur-a. Dawqtawvluf aernar, yaerbof yawshuif dawqtawvluf, yaerbof yawoer khawfni-eu nar, maeqnaeq nar jir-a laq? Maeqnaeq gar taef-aer maqjir-a de. Narhaq geufni aer-eu-aq, yagaq-euq lof-aer mrcaw-ir ngae keuvni, yagaq-euq lof-aer bi mrcaw-awq laer khawf aermawf-a. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq yasiq nya-euq lof-aer mrcaw-eu gar keuvni-euq Miqyaer aqdui-anr bimaeq mawf-a de. Siqnya-eu taef-aer maqngeur, maeqnya-eu taef-aer maqngeur, daef-eu taef-aer maqngeur, maeq-awr nae aqcawq narhaq geufni, arlawq. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 19, ngar guiqlanq dawq-anr taf-eu zaftaq-eu jeq-eu garkawv bisiq ni, khaqmae mr nga-awr ngaeq-eu laer ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr dawq bifnaeq laf-awr, nuima khaqduq ni maeqnya ni, ngaq-euq gharduq khawf guiqlanq shar caw naeqlaf-awq, arlawq. Khoerjeq nuima khaqduq ni anr nae, sarkir kamq peuq ni, ngaeq peuq ni, zif peuq ni, arlawq, guiqlanq yashar nga de. Ghaqkhaer Pawrluv yawqjeq yawq gharduq guiqlanq shar caw naeqlaf laer maqaer-a. Aerkhawf aqyawf nuima khaqduq ni anr-eu gharduq, nuima khaqduq ni anr-awr nae guiqlanq dawqmaeq nyani gharduq shar caw naeqlaf laer-aq, heumyav pov aertaq de, heumyav gar aertaq de. Haer ghaqkhaer Pawrluv beu guv-eu tsawrhaq-anr maqdur ya-iq. Guv-eu tsawrhaq-anr maqdur lawq, nuima lafkhoer-aq arcuiv guvguv tsiqtsiq ghae-eu jeq nga arlawq. Nar aqduimaf khawfni-eu ghaqkhaer Pawrluv guv ngae teu gar aqduimaf khawf guv taef-a nawq. Guv mae, guv mir-a. Aerkhawfni-eu guv khawfni guv-eu jeq nae maqya bi ghaq lar nga. Aqmeq. Jan-eu lafkhoer zif-eu lafkhoer aqdui yamaeq naeq nga. Teumirnae Pirlirpuv-anr dzawgeuf-eu arlawq, Pirlirpuv guiqlanq gar mr-eu gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Aqcawq Yeqsur-anr bi janlarni mr-euq Kalizaq daefzir laeqhmq-awr maqguv ni yaerdawq ya zmq nya-eu mae. เราต้องเตรียมชีวิตและกล้าใช้พระคำเพื่อนำคนมาถึงพระเยซู De teumirnae sanqbof dzawnymr-anr nawr sarkir kamq naeqluf ma laq? Yeqsur garkawv janaeq luf ma laq? Gar mr duq-anr Yeqsur garkawv janaeq luf ma laq? De khoerjeq ngar sanqbof dzaw ngae nae-euq ngaq-anr nyiq jeq-a laer siqnya. Tiq, ngar danrtavzaq aqkaqzaq mae. Nyiq, ngar Kalizaq mae. Nar ngar ได้รับการเลือกให้เป็นประธานนักเรียนโรงเรียนสามัคคีวิทยาคม khoer ngae sanqbof dzawzaq smq par oeq par, oeq par ngaq par ghaq khawf byan law maqsiq. Nar, ngar ประธาน za nga laer ประกาศ ngae, kur khoerghaq aerni ghaq jeq aer-eu ต่อไปนี้โรงเรียนของเราจะมีเนินเขา และบนเนินเขานั้นจะมีโบสถ์อยู่ เพราะว่าประธานนักเรียนคนต่อไปเป็นโอรสแห่งบรรพตนคร บรรพตนคร nar, gawqjawq-anr nae oe-eu dzoeqzaq tiq ghaq pyeuf mae. Ngar maqshaf dawrni aqkaqzaq ma laer aer ma. Maqshaf dawrni ngar Miqyaer zaq ma laer aer ma. De teumirnae ghaq bif mawf nya. Taqshaf dawr, maqshaf dawr aer sher. Sanqbof dzaw-eu zaq maqaer, gar mr-eu aqgeu gar jawr maqkaq taqshaf dawr. Aqkaqzaq pyeuf-eu taqshaf dawr, Kalizaq pyeuf-eu taqshaf dawr. Arlawq, aqgeu gar jawr nar khoergar, khoer-aq Miqyaer nae nawq-anr khaertaq-awr nae bijawr-euq bimr-euq khoer mae. Nawq-euq Kalizaq mur khoer mae. Nawq-euq gawqjawq nawr yadeuv geuf-eu, nawr yadeuv za-eu khoer khoer mae. Nawq-eu jeqbir teumirnae Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-awr nae deuvza-awq. Arlawq, Pirlirpuv-aq Miqyaer khaer-eu gar khaer-eu lof-aer mr-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq, Miqyaer-euq baoq yamawr mae. Arlawq, teumirnae tiqpov par aer ma khoerjeq Pirlirpuv-anr dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, aqcawq Yeqsur-anr bi janlarni mr-eu Kalizaq daefzir laeqhmq-awr maqguv ni yaerdawq ya zmq nya-eu mae. Mirnae ngar khoerjeq Kalizaq ma laer aerkhawf Miqyaer-euq dawq teunav nav maqsiq nya mirnae, Miqyaer-euq dawq ya dzaw nga laer noeqlar-awr nae yaerbof dzaw-ir-eu ma. Awqcawv cawv maqghae nya, yaerbof dzaw-eu khawfni-eu, aqcawq yawnya mirnae heumyav khof taef-aer dzaw-awr nae jir mae. Ngar 10 mr haw ngae, 10 khof dzaeqni dzaw nga ngar, yaerbof dzaw taef-aer aqcawq lof maqnya mirnae paq lawr. Aerkhawfni-eu, yawnya lawr hawrkhawf yawqha-anr dawqpaeq maqtaq ni de, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq-awr nae yamr-a. Oke, ghaqkhaer deuvma 8 deuvzaq 30 nae gui-eu ma. Khoermirnae, Pirlirpuv aqyuif khoerghaq jawr-eu gar caevghae-euq mae. Khoerngae, aqyuif khoerghaq yaerdan Irsaqyar nae boftaq-euq sanqbof guiluf-eu gar yagaq-awr, aqyawf-anr narhaq-eu, Nawr guiluf-eu garkawv teu nawq-anr ghovshaw lar mya lor. Khoerngae, aqyawf aer-eu, Ngaq-anr maeqnaeq laf-eu tsawrhaq maqjawr-eu gar ngar aqjox-aer ghovshaw nya nmr. Khoernar, Pirlirpuv-anr manq lavlawq-eu lafkhoer kurdav-awr, aqyawf naeq-aer binuir-euq mae. Aqyawf guiluf-eu yaerbof khoertsanr-aq, heulof-aer mae. Aqyawf-aq, saef-eu laer bi tsanr ghae-euq yawr-anr dur-eu mae. Cafhmq taeq-eu tsawrhaq-euq maeqshi yawrzaq maqmanr ni jawr-eu lof-aer, aqyawf khawf khaqmae maqmr nga lar-aer ciqcurni jawrluf-eu mae. Teumirnae Miqyaer khaer-eu lof-aer Pirlirpuv ir ngae, aqlawq manq lavlawq-anr tae mir-awr nae, maqsiq caevcaev-aer maqsiq narhaq-eu jeq nga. Nar, yaerdan Irsaqyar guigui jawr nya, Ertiqyorpir khoerjeq aqyuif aqtsu khoer-aq tsawrhuiq tsawrma khoerghaq nar, Pirlirpuv nae narhaq nga, Nawr guiluf-eu teu nawq-anr ghovshaw lar mya laq? Khoerghaq aerkhof naeq-eu, Tiqghaq maqja shaw naeqlaf gar aqjox ghovshaw nya nmr. Nar aqgeu deuq guigui jawr nga laer aernar, hae, Miqyaer-euq kuirlaf heughaq saef duq-anr bi tsanr ghae-eu yawr tiq mawr lof-aer dur-a laer aertaq-euq khoertsanr guiqguiq-aer jawrgar yagaq nga arlawq. Nar, guitsaf ghae ma, khoerjeq Irsaqyar sanqbof lafkhoer anr-eu dawq, aqcawq aqyawf-anr taqnyir naeq ngae, aqyawf-anr dawr tsaq-eu lafkhoer maqdar naeq-a. Aqyawf-euq tsuif aqsurghaq gui naeq nmr. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq daef-eu jeq mirtsaq khoertav nae bi yurdzae-euq mae. Khoerngae, aqyuif khoerghaq Pirlirpuv-anr aernaeq-eu, Ngar narhaq mawf mir-a. Yaerdan heughaq aqsurghaq-anr aerkeuv mawf-eu nga. Aqyawf-euq garkawv aermawf-eu nga lor. Maqngeur nar, aqcawq-euq garkawv aermawf-eu nga laq. Khoerngae, Pirlirpuv khaqmae mr nga-awr, yaerbof heudeuv-anr nae danqbae-awr, Yeqsur-euq garkawv aqyawf-anr dawqmaeq maeqnaeq-euq mae. Arlawq, Ertiqorpir aqyuif aqtsu tsawrhuiq tsawrma heughaq, Irsaqyar sanqbof-anr nae guigui-aer ir gar, nar guikeuv-euq khoer yashaq yadaq-eu kuirlaf laer aerkeuv taq heughaq aqsurghaq aer la? Aqyawf mawrdo-aer aer mae laq? Irsaqyar aqyawf mawrdo-aer aer la laq? Dawqtsuif puir tiq ghaq navnav aqyawf mawrdo-aer aer mae laer khawf puir-eu tsawrhaq khawf jawr-eu jeq nga arlawq. Nar Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aermawf-a, Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr aermawf-a, shaqzanq yadaq-eu mirnae lawr. Aerkhawfni, arsaq saqlar ngae dawqtsuif puir-aq, Irsaqyar mawrdo-aer aermawf-eu maqngeur. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aermawf-eu navmaqtser, Sanqpaq Yeqsur-anr aermawf-eu mae laer Pirlirpuv nae aqyawf-anr maeqnaeq-euq nga arlawq. Teumirnae Pirlirpuv guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq tiqkawv lof-aer tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, aqcawq Yeqsur-anr bi janlarni mr-eu Kalizaq daefzir laeqhmq-awr maqguv ni yaerdawq ya zmq nya-eu mae. เราต้องเตรียมชีวิตและกล้าใช้พระคำเพื่อนำคนมาถึงพระเยซูได้ arlawq, ใช้พระคำได้ arlawq. Ghaqkhaer deuvma 8 deuvzaq 30 tiqkawv lof par gui ma. Tiq nyiq smr, khoermirnae, Pirlirpuv aqyuif khoerghaq jawr-eu gar caevghae-euq mae. Khoerngae, aqyuif khoerghaq yaerdan Irsaqyar nae boftaq-euq sanqbof guiluf-eu gar yagaq-awr, aqyawf-anr narhaq-eu, Nawr guiluf-eu garkawv teu nawq-anr ghovshaw lar mya lor. De teumirnae aqdui khawf narhaq nya mae, aqdui-euq cawq-anr sanqbof dzawzaq, aqdui gar mrcawq, aqdui-anr, Nawr Yeqsur-euq garkawv siqnya ma laq? Yeqsur garkawv gaqhaw ma laq? Yeqsur garkawv aqjox sharnoeq-eu nya laer ardanq baelar-awr nae, arma aqyawfmaf-anr sarkir kamq naeq-eu guiqlanq dawq maeq-eu gharduq arlawq. 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 15 laer taq, Nawmaf-euq nuima-euq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-aq yawshawr mae laer noeqtsov taq-awq. Nawmaf noeqtmq luf-eu garkawv khar narhaq lar-eu tsawrhaq-anr aqjox-aer aerkhof naeq-eu laer aqmyanluf yawmuiq-aer laeqhmq taq-awr, nuima nanqyuni yawzeu baw-eu lafkhoer ja shaw naeq-awq. Arlawq, Yeqsur-aq yawshawr mae aernar, Yeqsur-aq tiqghaq-ir maqdur-a. Arlawq, khoerjeq aqjeq mirnae aernar, mirtsaq khoertav yagaq-a. Zanr yawqzanr navluf muiq-eu zanr mae. ศาสนา ทุกศาสนาเป็นศาสนาที่ดี Yawmuiq jeq mr-awq laer maeq-eu mae, สอนให้ทำดี. Teugar keuvni tsaq mae. Aerkhawf beugar-eu aqjeq la aernar, Yeqsur-aq maeqnya-eu taef-aer maqngeur, shir-awr nae ghofdaef lar-awr nae, aqyawf-anr jan-awr aqyawf-anr kur nar, aqyawf cawba naeqlaf nya-eu mae. De, teumirnae haeq heu mae beugar-eu de. Lan-anr maqngeur nar, iqmalavshav-anr gapuf taq-awr jawrgar, irdiq maqdiq coer-aer gapuf saef-ir luf gar, arnavni maeqnaeq nya-eu, aqlaf heulof-aer dae-awr aqkuir heulof-aer bae-awq laer arnavni maeqnaeq nya-eu khawfni-eu gardanr maqtsoeq-a. Yeqsur-aq maeqnaeq nya-eu taef-aer maqngeur-eu aqjeq-aq, aqyawf-euq aqlaf cawqja-awr nae gheudov naeqlaf nya-eu ghaq pyeuf-eu mae. De, teumirnae Yeqsur-aq beugar de, Yeqsur-aq cawba nya mae, Yeqsur kakhof nya mae laer, teumirnae aqdui noeqtmq khar za ma laer, arlawq, nuima khaqduq ni, nuima khaqduq ni ghae nga laer aqjeq laer, nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer haer teu laeqhmq taq-awr nae, nuima laeqhmq taq-awr nae aqjox yangaeq la, aqjox ya aer la laer khawf laeqhmq taq-awr nae yangaeq nya-eu mae, arlawq. 2 Tivmorseq deuvma 2 deuvzaq 15 tiq nyiq smr, Nawr Miqyaer-euq maeqshi tser mr haw-eu jeq-anr daq dzeur nya-eu tsawrhaq, shafdawr khar maqza-eu gar mrzaq hawr-eu yawtsaq yawdawr-eu dawq-anr dawrcoeni maeqnaeq nya-eu tsawrhaq pyeuflarni laejae duidui-awq. De, teumirnae daefzir ya laeqhmq taq de. Kalizaq nga laer-aq daefle-eu, Kalizaq-euq zawqjir nae daefle-euq mirnae Kalizaq le laer aer-eu deuq jir jawr-a ma, maqngeur-a de. Yawqha yawqha Sanqpaq Yeqsur ya hageuf-a. Yawqha yawqha zaqlanr ya pyeuflar. Nar yawqha zaqlanr pyeuflar-eu aer-eu teu, arlawq, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlarni Miqyaer-euq dawq-anr yasiq nya-awr, nar aqcawq-anr ya jamaeq naeq nya de. Teumirnae haeq heu Pirlirpuv-anr dzawgeuf ma laer nar, Pirlirpuv-aq aqjeq nga, aqyawf aqcawq-anr bi janlarni, aqcawq Kalizaq geuflarni, aqyawf Miqyaer-euq dawq dzawtaq-eu jav nga laer siqlar. Yaerbof yawoer yawmuiq paq-aer siqnya-awr nae ja shawq naeq nya nga. Khoermirnae, aqyawf siqnya-eu taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer khaer-eu lof-aer mr-awr nuima khaqduq ni jamaeq naeq-eu mirnae, hae, de khoerjeq Eqtiqopir mirkhanq-anr teu aqjeq ghae lar-awr nae Miqyaer garkawv aqjox-aer siqnya nga aernar, caw khof lef nar, Sawrlaqmoq zir-anr nae Baqsheqba sanqma lar maeq lawr. Haeq khoer janlar-awr nae of ir-a laer aer nga. Nar khoermirnae khoerngae nae caw khof lef-awr nae, de, haeq zirgar dzanrgar lafkhoer Eqtiqopir, ประเทศเอธิโอเปีย nar Kalizaq oer duidui-eu tsawrhaq jawr nga. Nar khoer aqjeq mirnae jawrlar la aernar, haeq heupov, arlawq, Pirlirpuv nae maeqnaeq-eu Eqtiqopir tsawrhuiq tsawrma heughaq guiqlanq dawq pi-awr nae of ir-awr nae, aqyawf-euq mirkhanq Miqyaer jawr paw sheuqkhof laf nya-eu nga laer mawrlar, arlawq. Teumirnae Pirlirpuv-anr dzawgeuf kar-eu oeq jeq tiqjeq heu tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr, aqcawq Yeqsur-anr bi janlarni mr-eu Kalizaq daefzir laeqhmq-awr maqguv ni yaerdawq ya zmq nya-eu mae. Dzawgeuf nga jeq tiqjeq-anr ir ma. Arlawq, Pirlirpuv guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf nga jeq tiqjeq, Yeqsur-anr aqdir jan-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq zani maqngeur-eu, zaghaq-eu mirnae bartirsaq hageuf-eu tsaq mae. ผู้ที่เชื่อพระเยซูจริงๆ แล้วควรรับบัพติศมา ไม่ใช่เพื่อรับความรอด แต่เพราะว่าได้รับความรอดแล้ว De, ไม่ใช่เพื่อความรอด แต่ว่าเพราะได้รับความรอดแล้ว De, teumirnae Yeqsur-anr aqdir jan nar, nawr aqdir jan ma laq? Aqdir Yeqsur-anr hageuf ma laq? Hageuf nar, jan nar, bartirsaq hageuf-awq, arlawq. Khoerjeq irnov Eqtiqopir tsawrhuiq tsawrma heughaq khawfni-euq aqyawf bartirsaq hageuf mae, arlawq. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 19 nae 20 keuvni aer-eu, Nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr biftaq-euq dawq yawqdawq navluf-anr aqyawfmaf narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Aqmeq. De teumirnae, bartirsaq mrnaeq ir-awq. Zaqlanr pyeuflar nar, bartirsaq bi hageuf-awq laer ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu mae, arlawq. Lormav deuvma 6 deuvzaq 4 aer-eu, aqdui bartirsaq hageuf-eu lafkhoer aqyawf shir-euq jeq-anr gawfler-awr, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer bibaf panq-euq ma. Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-euq baqdanae, Kali shir-euq garnae ghofdaef lar-eu lof-aer, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu lafkhoer yadaef-eu mae. Aqmeq. De teumirnae aqdui bartirsaq hageuf ngae, Yeqsur naeq-aer shir-awr, Yeqsur naeq-aer bi bafpanq-awr, Yeqsur naeq-aer ghofdaef lar-eu ma, daefzir yawshuif za-eu ma laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae, arlawq. Teumirnae Pirlirpuv-anr dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, Yeqsur-anr aqdir jan-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq zani maqngeur-eu zaghaq-euq mirnae, bartirsaq hageuf-eu tsaq mae. De teumirnae bartirsaq maqhageuf-eu tsawrhaq Kalizaq nar aer ma, bartirsaq hageuf-awq laer ghaq bif mawf mir-a de. Ghaqkhaer deuvma 8 deuvzaq 36-anr nae gui-aer ma. Aqyawfnyaf garma kanr li-aer irghae-awr, ircuf danq-eu tiqtsanr-anr irkeuv ngae, aqyuif khoerghaq aer-eu, Hawsher, heugar ircuf danq ngar. Ngar bartirsaq hageuf-eu gar lavtsoeq paq-aer tiqjeqnav jav laq? Khoerngae, Pirlirpuv aer-eu, Nawq-euq nuima dawqtawvluf jan nar, bartirsaq hageuf nya taef-a. Khoerngae, aqyuif khoerghaq aer-eu, Yeqsur Kali-aq, Miqyaer-euq Zaqyo ngar laer ngar jan ma. Haeq-eu gar hawsher. Tsawrhuiq tsawrma-eu ghaq aqyawf bartirsaq hageuf mawf lar nga. Arlawq, garkawv ja shaw gar ghovshaw-awr nae, nar aqyawf narhaq nga, ngar bartirsaq hageuf mawf nya aer-eu jeq pyeuf nga. Ngar bartirsaq maqbi hageuf paq-aer tiqjeq navnav-anr yadawq-a laq, tiqjeq navnav lavtsoeq lar-eu jeq javlar laq. Nar, Pirlirpuv nae lawvzaf ni aernaeq-aq, yawluiv luiv-aer teumirnae heu dawq-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, heulof-aer gar jan-eu tsawrhaq deuq-aq, bartirsaq hageuf nya mae de. Pirlirpuv aer-eu, Nawq-euq nuima dawqtawvluf jan nar, bartirsaq hageuf nya taef-a. Jan nar, bartirsaq hageuf nya mae aer sher. Nar khoerngae, tsawrhuiq tsawrma khoerghaq jov laer-a, aqyawf aer-eu, Yeqsur Kali-aq Miqyaer-euq Zaqyo nga laer ngar jan ma. Yeqsur Kali-aq Miqyaer mae laer aer sher. Yeqsur Kali-aq Miqyaer nga. Haeq heulof-aer jan nar, bartirsaq hageuf nya taef-a laer aermawf-eu nga. Arlawq, deuvzaq 38 nae gui-aer ma. Khoerngae, aqyuif khoerghaq dawq bif-awr manqlav lawq-anr bi naq-euq mae. Pirlirpuv hawr-eu aqyuif khoerghaq ircuf-anr ur-ir-awr, Pirlirpuv aqyawf-anr bartirsaq mrnaeq-euq mae. Aqyawfnyaf ircuf-anr nae dovlar ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq saflar nae Pirlirpuv-anr ciqghae-awr, aqyuif khoerghaq-anr Pirlirpuv-anr maqpar yamawr-euq mae. Aqyuif khoerghaq laqkhaq caertavni maeqhu paw ghof-ir ghae-euq mae. Khoernar, Pirlirpuv aqcov meuq-anr jawr-eu gar bimawr-euq mae. Aqyawf meuq yawqmeuq navluf-anr cantsaev ngae, guiqlanq dawq maeqmaeq-aer Gaersaqlir meuq-anr lekeuv-euq mae. Arlawq, khoertav nar, ircuf-anr nae ircuf-anr daeqpuf-awr bartirsaq mrnaeq-eu nar, dovlar-euq nar, Pirlirpuv-anr Miqyaer-euq baoq nae aqyawf-anr laer ciqghae-awr nae, aqcov meuq-anr jawr-ir taq-anr nae jav nga jeq. Aqcov meuq teu-aq ngar แผนที่ haw ngae de, 30 กิโล aer ghaq kaq nga. Haeq-eu gar nae baqmae jan meuq-anr laer khawf aer-a, teu laer ciqghae nga. Nar khoermeuq-anr nae nar laer Gaersaqlir meuq-anr le maqngeur nga. Gaersaqlir meuq-anr le lawnmr-aq haeq gar guiqlanq dawq maeqmaeq-aer can-eu mae laer aer nga. Aqde, teumirnae, arlawq, can-eu teujeq javlar nya lawnmr-aq yawmuiq jeq nga arlawq. Ok, mirnae Pirlirpuv guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Yeqsur-anr aqdir jan-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq zani maqngeur-eu, zaghaq-euq mirnae bartirsaq hageuf-eu tsaq mae. Ghaqkhaer deuvma 8 deuvzaq 36-anr nae 37-anr keuvni tiqpov gui ma. Maqkanr li-aer irghae-awr ircuf danq-eu tiqtsanr-anr irkeuv ngae, aqyuif khoerghaq aer-eu, Hawsher, heugar ircuf danq-eu nga. Ngar bartirsaq hageuf-eu gar lavtsoeq lar-eu tiqjeq nav jav laq? Khoerngae, Pirlirpuv aer-eu, Nawq-euq nuima dawqtawvluf jan nar, bartirsaq hageuf nya taef-a. Khoerngae, aqyuif khoerghaq aer-eu, Yeqsur Kali-aq, Miqyaer-euq Zaqyo nga laer ngar jan ma. Arlawq, teumirnae bartirsaq hageuf-eu teu-aq, Lormav deuvma 6 deuvzaq 4-anr aertaq, Yeqsur naeq-aer shir-awr, Yeqsur naeq-aer bi bafpanq-awr, Yeqsur naeq-aer ghofdaef lar-euq mirnae daefzir yawshuif za-euq ma laer aermawf-eu jeq pyeuf mae laer toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Teumirnae, aqdui khoerjeq aqdui aqcawq bartirsaq hageuf larni ghaq yamaeq-ir-a. Maqkuv deuvma 16 deuvzaq 15-anr nae 16-anr keuvni tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr. Yeqsur aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Mirtsaq doeni ir-awr, tsawrhaq dawqtawvluf-anr guiqlanq dawq maeqnaeq-ir-awq. Jan-awr bartirsaq hageuf-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq za taef-a. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq yarkhaq dar-eu gar yadaq taef-a. Teumirnae, jan-eu tsawrhaq-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Jan-eu tsawrhaq bartirsaq hageuf-awq. Khoerlof-aer nar kakhof-eu jeq za taef-a laer Sanqpaq Yeqsur aer mae. Kakhof-eu jeq za-eu teu bartirsaq hageuf-eu mirnae laf laq? Maqngeur-a de. Tiqghaq navnav haeq gar gui-awr nae jan-awr bartirsaq hageuf-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq za taef-a laer heugui-awr nae, bartirsaq hageuf nar kakhof-eu jeq za nga laer khoerlof-aer dawqtsuif puiv-a. Maqtsaq-a, maqngeur-a. Maqtsaq nga laer aqjox siqlar. Haeq gar laf-eu gui ngae siqlar. Maqjan-eu tsawrhaq yarkhaq dar-eu gar yadaq taef-a. Arlawq, teumirnae jan-eu tsawrhaq yarkhaq dar-eu gar maqya daq. Tiqdzer dzaq-anr ya aer nar, maqyaef maqca-aer maqdan-aer bartirsaq maqya hageuf dan-euq law hawrkhawf ni-euq jan nar kakhof-eu jeq za-eu mae. Aqmeq. Yawjeq majeq darkawq lafyaq khoertav Yeqsur naeq-aer bi tafsaef taq-euq tanrjoe nyiq ghaq nae tiq ghaq Yeqsur jan-eu mirnae, iqnan nawr ngaq nae baqlaqdirsuv-anr yajawr taef-a laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf ni-aq, ngar kakhof-eu jeq za ma laer bisiq bimawr ni, bisiq bigaq ni, sarkir pyeuf ni, sarkir kamq-eu tsaq mae. Aqmeq. Miqyaer naeq-aer gawflar ma. Naef Saqdaq naeq-aer ghawq tsaev tsaev ma. Ngar Kalizaq mur naeq-aer gawflar ma. Aqcawq-anr janlar-awq, bartirsaq hageuf lar-awq laer kurcawq-eu gharduq bartirsaq hageuf-eu tsaq mae. Teumirnae, Pirlirpuv guiqlanq gar mr-eu gar nae dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr. Yeqsur-anr aqdir jan-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq zani maqngeur-eu zaghaq-euq mirnae, bartirsaq hageuf-eu tsaq mae. Aqmeq. Teumirnae, Pirlirpuv guiqlanq gar mr-eu gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq arlawq. ห้าบทเรียนจากการทำภารกิจของฟิลิป ardanqbae jeq-anr maqur ir minav-aer Pirlirpuv-euq daefzir-anr dzawgeuf-eu jeq aqjeq-a laer, aqyawf-aq, ghaqkhaer deuvma shif-anr sarjax zif-eu Kalizaq armur-euq gar mrzaq sarjax zif-eu tiq ghaq arlawq. Ghaqkhaer deuvma yaef-anr aqduimaf nae dzawlaf-euq gar nar, bawle zale-eu sardawq khawqzaq laer tiqpov par-aer sher. เป็นผู้ประกาศที่เกิดผลมาก Nar, deuvma 21-anr ya haw ir taef khoergar mrbyan-awr saqmuiq-eu aqda pyeuf nga laer mawrlar arlawq. Mirnae aqyawf-anr dzawgeuf kar-eu ardanqbae jeq tiq aqjeq laer, guiqlanq gar mr-eu lavtsoeq lar-eu jeq jav khawf, ghaq maqbaq ni mr ngae, laqkhaq caer-eu jeq yamawr-eu mae. แม้มีการขัดขวางงานพันธกิจ ถ้าไม่ย่อท้อก็จะพบกับความชื่นชมยินดี Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, tsawrhaqzaq tiqghaq nav kakhof-eu jeq-anr maqngeur-eu, nuijeq-anr noeqtmq-awr nae Kalizaq armur-anr gawflar nya-eu mae. บางคนเข้ามาในคริสตจักรโดยคาดหวังสิ่งอื่น ไม่ใช่ความรอด Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer zmq-eu guiqlanq gar mrzaq, Miqyaer kharkhaer ghae-eu gar khaerdawq narhaq-awr mr ir-eu mae. พันธกรของพระเจ้านั้นพร้อมที่จะไปทุกที่ตามที่พระเจ้าใช้ให้ไป Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, aqcawq Yeqsur-anr bi janlarni mr-eu Kalizaq daefzir laeqhmq-awr maqguv ni yaerdawq ya zmq nya-eu mae. เราต้องเตรียมชีวิตและกล้าใช้พระคำเพื่อนำคนมาถึงพระเยซูได้ Ngaq jeq tiqjeq, Yeqsur-anr aqdir jan-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq zani maqngeur-eu, zaghaq-euq mirnae bartirsaq hageuf-eu tsaq mae. ผู้ที่เชื่อพระเยซูจริงควรรับบัพติศมา เพราะว่าได้รับความรอดแล้ว Guiqlanq shar ma. Daefluf-eu Baoq huiq Miqyaer-or, nawr Pirlirpuv-anr zmq-eu lof-aer, zmqmuiq-eu lof-aer ngaq ha-anr khawf bi zmq mawf mir-a. Iqnan nawq-eu dawq yagaq-eu tsawrhaq, maqjan-eu tsawrhaq nar, Eqtiqorpir tsawrhuiq tsawrma khoerghaq lof-aer janlar-awr, janlar ghaq-euq tsawrhaq deuq bartirsaq maqya hageuf-eu nar, bartirsaq hageuf ni-euq nawr maeqlanq Kali naeqlaf, yawshawr saflar gar mrle naeqlaf. Khoernar ngaq ha aqyawf ghaq aqyawf, Kalizaq aqyawf ghaq aqyawf daefzir laeqhmq-awr nae guiqlanq dawq maeq ngae, nuima khaqduq ni shaqzanq yadaq khawfni laqkhaq caer-eu jeq yamawr mae laer nuima keuv-awr nae maeq-eu tsawrhaq pyeufni khawfni cawba naeqlaf. Tiqghaq navnav lawnmr-aq nuima maqkeuv gar nuijan maqanr gar ngaq ha-euq ghanrcae urkhoeq lar-eu khawf jawr-eu bawr, haeq heugar bi hawdov-awr nae khoerdeuq-anr khawfni-euq bi janrtsaq nya naeqlaf laer nawq-anr tanqshar ma. Teumirnae ngaq ha nawr zmq nya-eu kuirlaf zaqkhav lof-aer, Pirlirpuv lof-aer nawr kharkhaer-eu gar ir-awr nawr kharkhaer-eu jeq mr-eu tsawrhaq pyeufni khawf cawba naeqlaf. Or Aqda-or, nawq-euq kuirlaf geufnyani daefzir laeqhmq-awr nawq-eu dawq maeqnya ni, nuima khaqduq ni maeqnya ni khawf cawba naeqlaf-awq. Aqyawf ghaq-anr aqyawf maqjan-eu tsawrhaq janlar-awr, jan-eu tsawrhaq bartirsaq hageuf-awr zifdan ni janlar-awr, jan-eu tsawrhaq, janduq-eu tsawrhaq deuq-aq, Pirlirpuv lof-aer bizmq-eu tsawrhaq pyeuflarni, nawr ngaq ha aqyawf ghaq aqyawf-euq daefzir lafkhoer gar mr naeqlaf laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.